Esta es un dushi, dushi, dushi moro bon dia. Awe edicion di Djarason, bon bini den bo programacion di Bo Moro Bon Dia Tele Curaçao Multimedia. Contento cu bo ta hunto cu nos. Alegre, awe bo ta scucha caba, hombo. Esto, eso, eso, eso. Koe mi baila? Cuidando so. Koe mi baila? Koe mi baila? Want asina ta baila Kiko? Raketo bo chao feliz y dushi moro bon dia ku bo ta den sintonia contento ku bo tei. A mi scucha kinan ta bisa ku mi a baila aki. Nada, no se preocupe. Koe mi baila, koe mi baila. Bisa mi ku no baila mane Kiko, no baila Kiko. Un saludo pa mi hendenan di Boneiru, sende, kaki na Kòrsou tambe, preparando pa nan sende kandela, bula kandela, dia di San Juan, bo sa, ora bo bula kandela bo ta kima, kima kos, kima kos, laga sigui bai, basha awa purifiká, un esa baba, bula kandela, bula kandela, este seis to, a ver, bula kandela, un saludo pa mi nos hendenan di Boneiru ku ta den sintonia. Tur nos komunidat boneriano aki na Kòrsou felis i kontentu ku bo ta huntu ku nos awe. Awe nos un dia dushi, awe nos un dia trankil, awaseru ta kai masha duru mes infonan, awa ta yobe. Amo para ketu, lèker asina aki, nos a lanta for di nos kama tòg, pa asina i bin kompañá bo riba edishon di Mòru Bon Dia awe. Awe ta djarason 24 di yüni, faltando un dia mas pa Kòrsou kontra di Costa Marfil pa nos sende Philadelphia. Ya nos yunan di Kòrsou nan ta haya nan kaba pa nan tambe bula kandela aya na Philadelphia pa nos kima Costa Marfil pa nos sigui pa siguiente ronda. Ya un par di ekipo ya a klasifiká kaba pa sigui, ora ki falta pa nos tambe ta den e 32 nan ekiponan ku lo kontinuá den e Mundial 2026. Esta un dushi mundial, esta un mundial yen teknologia, un mundial yen kontroversia, yen kos straño ta sosodiendo rondó di mundial. Pero ya, esei ta parti di tur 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 kos ku ta sosodé. Ke men masha dushi mes e mundial aki ta. Otro edishon binti trinta ta na Maroko, Spaña, Portugal. Ke men Kòrsou prepará, kuminsá spar, kuminsá buk bo kos ta pasobra ora ku nos yega aya bandanan aya sinti ku e di Merka drenta korènta bai bin mes un dia no. Awe, ban sinti ku nan no. Ke men shonnan Contento cu bo t'ey, 5655888 ta nos WhatsApp, tanto nos WhatsApp channel y tambe nos WhatsApp di app cu nos por app intercambia cu otro, saluda, intercambia, informa, laga nos sa kico ta kico riba nos WhatsApp, e ta pop up den e QR code ta pop up tambe den e screen y nos Facebook, nos Facebook bo mester ta na altura di dje, riba nos plataforma di Facebook bo ta scan e QR code ya bo ta sigui e Facebook corecto. E Facebook ku bo mester sigui ta esun korekto, esun ku nos ta pone den pantaya aki. Kompartié ku famia, amigu, amistatnan tur hende pa nan por sigui Tele Curaçao Multimedia. Awor riba un djarason nos a hak e siman den dos, nos a klousurá yüni alegre i kontentu tur hende pendiente sendé e watch partynan. Kon ta? Baña liber? Ta rode dag wat hende. Ta ke bèl. Awor ta dòkter di kas bo di bai, ta stret arbodienst bo di bai. Ni un shop steward por yuda bo ku nada. No yama Scarpia pa bin graba pasobra bo ta welga bou, bo ta trabou bou pa welga. Ay, atende ku bo shop steward, oh, da direccion stret arbodienst pa bo meldo ku ey, mi ke wak futbol. Pasobra kurpa ta sinti bon. Ambo, esta dushi, dushi bo tanta hasi Aaron. Awe si, awe si. Y aquí dice sopi galiña. Amo, mi gusta e letra na aki. Sempre e letra na aki topi par aparto. A mi escucha. Sopi galiña. Piel galiña. Esta dushi, ey, hopi dushi. Bese bo nos papiamento ta ku ta domina mundo entero awor aki. Tantu den mundial i tambe aki na tur e turistanan ku ta gustando ku ta biniendo Kòrsou i e influensia bo mira ta kana bai bin. Ta purba nos kuminda, ta purba nos lenga, ta purba nos dushi ambiente kultural. Ke men bo tei? Bo tei, mi tei, Cariflex tambe tei? Double check bo Cariflex. Cariflex, kòrda download bo Cariflex 2.0. Right guys, pa bo ta on ku tur loke ta aktivo ku mundial, notisia lokal, internashonal i tambe e fan shop. Mi no bo por bo bisa con cuanto ke a gana. Cuanto Colombia gana ayera, si bo apusta cu un pananda na gana, ba gana un algo, un premio ey. Ke men, bay download bo Cariflixionan. Pa cu parti mundo cu bo ta, download e, download e, download e, download e. Es un dushi dia, es un dushi dia alegre y contento. Nos a bay pa un break comercial. Vamos piu galiña. Hombo, ey, ey, hombo, sende, wa. Hopi cuarta, ruman. No hasi wega, hopi polis. Chico, dushi wa mi stima mi cultura, cultura boneriano, cultura arubiano. Di Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, tur hende ku ta on huntu ku nos. Sende, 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 sende. Esta dushi. Pa, ka, pa, pa, ka. Ah, bula aki debe tin ku bai Boneiru bai bula kandela, ruman. No tin ku bai Boneiru bai bula kandela porque yes. Mester mester, mi ta bai club boneriano no. Hey, un feliz dushi moro bon dia pa bo ta den sintonia di bo moro bon dia. Ah, we ta ja razón correcto, nos a kape siman den dos. Tiki tiki nos a kana yega na fin di siman. E siman ku ta kulminá tur kos, sea nos a kontinuá òf nos ta bisa danki na Mundial 2026, pero ojalá, um, o sea, Dios, uh, Dios ta profelecer, no? Dios ta nos dilanti, anto nos tin ku ban pe, nos tin ku ban pe, nos tin ku ban ke fe. Ahora si bo oracionnan, ahora pidi e Ser Supremo guia nos uh, selección, asina ki nos ba en contra di e titanan africano. Uh, paso nan tambe ta den gozo, bate, nan tambe ta baila aquí, baila allá, nan tambe ta bula candela na ordo, bate. Así wega mes ku e equipo africano nan. Men tene cuenta que sí, pero nos ta ban pe, nos ta ban pe, nos ta ban pe, nos ta ban pe, mensen, nos ta ban pe. Um, Mane mi indica bushonan tur mainta di nobo nos ta corda bo riba nos partner Renaissance Refort and Village, un dushi sitio Renaissance Refort and Village, bishita nan awe mes, bo ta parkeer bo auto trankil, bo ta djis paga un fee, bo ta paga bo un fee, anto bo ta parkeer bo auto trankil, kana shop, kana chill, basila, dal bo come, Na kualke un di e restaurantnan favorito den e village, anto ora bo kabi kome pasobra bo tin ku kana pa bo baha e kuminda, eh, anto bo einan bo ta kana shop. Bo bisti un breli solo, nobo nobo, bo tin ku pasa na Sunspec ei bo ta wak un breli solo pa bo lusi den e solo i bo ta bo por sigui tambe na Freeport Jewelry. Bo ta buskando un kadena, un renchorea pa bo ser keri ku bo ke regal'é algu, bo mester pasa na Freeport Jewelry ei bo ta haña Tur lokual ku bo mester pa tantu damas i la kabayero tambe. A bo a faya dia di tata, awor sente kai e siman aki, a pasa i nana ok. Un dushi sitio na Renaissance Reforte Village nos ta na e momentunan aki. Kòrda riba den Praia, kòrda riba Praia, kòrda riba Buddha to Buddha. Nos hendenan di Buddha to Buddha tambe ta on ku moro bon dia, un saludo pa nos hendenan. Si, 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 trankilo papa. Cafetero pa gana porque men ta pago bo tin un panada Colombia ariba amo no haci wega ey pa futbol corda arena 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 cu ariba arena e arena di futbol di cu tsey on aki bo ta mira e dushi ambiente cu tin e dushi vibe vip ta sold out ainda tin algun lugar pa general big screen big energy big vibe tur hende man al aire gozando pa asina ki e partido di mañan cu Dios ke Costa Marfil Kontra di Kòrsou ei bo ta ña e dushi ambiente, e ambiente históriko na Renaissance Reforte Village, Wind Creek Arena ta on. Un saludo pa e team di Wind Creek ku ta on on ku moro bon dia, un abraso pa bosnan. E vibe aki bo ta mira tur hende man al aire ta gosa, ta hasi bochincha pa sostené e selekshon nashonal ku lo bai suta Costa Marfil pa nos sigui pa e siguiente ronda. Un gran. Partido ku ta bai tuma lugar na Wind Creek Arena Curaçao, Ride the Wave at the Wind Creek Arena mensen. Don esta señora Coffee, probecha, bisa Mila, stand by, ban pa bai. Nos tin ku sende Wind Creek, Ride the Wave, watch Curaçao, bo por wak Hulanda tambe hunga, bo ta mira aki e prijsnan di e vip, kòrda bon vip ta sold out, no tin mas vip. Yen yen, kòrda nos a bisa bo, fei trempan, Wou pa bo ta on, wou bo pa bo reserva bo sitio di vip, vip ta sold out, pero tin general ke Dubai. Algun spot, algun spot, big screen, live entertainment, kuminda i koi bebe, esta dushi bo ta pasa na Renaissance Mall in Redford mensen. Kere mi, kere mi. Kere mi. Dia 25 wou ku ta mañan ku Dios ke, wou bon tin yu kaminda watch party mas di bai, bon tin mas, bon sa una pa bai watch party tur kaminda ta yen, baña liber. Djedosor bo ta sera, bo por bai Wind Creek Arena, einan tin un dushi vibe, DJ ta zona, Bati muzik tanten nos ta preparando pa e wega di Costa Marfil. Atencion Mila cu señora Coffee, prepara bosan sweater di Blue Wave, prepara e vuvuzela pasobra aya bou si bo tin man hesi bo chincha, aya bou si bo por zona e bongonan tambe pa asina ki bo sostene seleccion nacional cu ta Corsou Kontra di Kosta Marfil na Philadelphia. E men wak bo ta òn bo por a yega, pero bo ta yega na Renaissance Reforte Village. Anto e pakusnan ta ke tu bai tene. Esaki ta e QR code ku ta den pantaya pa bo reservá pa e general. Ok, VIP ta si, VIP ta kla kaba. VIP ta kla fei mòru bon dia, trempan. Esaki ta Wind Creek Arena Curaçao. Esaki ta e QR code ku nos ta enkurashá bo scan e. Mila, señora Coffee, ban pa bai. Scan, scan, scan. Pa asina aki bo ta on. Solo bai Giselle tambe ku ta den sintonia. Scan e. Tur hende ku bo bai pasa un dushi vibe na Renaissance. Ei bo mester ta. Ei bo mester ta. Anto, Anto, aha, nos ta sigui informá bo. Pasó, bo tin bo T-shirt, awor bo ke pone bo nòmber, sea bo di bo nòmber, òf bo partner, òf di bo yunan, òf bo number. Awendia mi a mira nan ta pone number di nan nan aña di nasementu, òf nan fecha di nasementu. Awel, hopi kreativo. Na Mister and Miss Exclusive bo mester ta. Bai pa bo prente trempan. Bai awe mes, prent bo T-shirt, krea un gru, Pa bo ta baha on on na Wind Renaissance Wind Creek of na cualkier watch party cu tin, sea watch party ta den caya, Wilhelminaplein, otro banda, na bo trabou mes, pasobra ta tur hende liber, bo tende? Atencion Wilmer Yuspian, bin bo trabou normal, bo no por bay niun caminda. Bo tin diferente screen aki den cu bo por sinta trankil wak, na Mister and Miss Exclusive, print bo t-shirt, Kòrsou, Colombia, Hulanda, pa kualke ekipo ku bo ta, print bo t-shirt na Mister and Miss Exclusive, sostené bo ekipo nashonal, asina ki bo ta on, on, on. Kòrda riba e bachinan ku nan tin, bon surti e bachinan, e sapatonan great ku nan tin ketu bai pa tantu tata, mama, tambe e muchanan Kompleto bo ta sali for di Mister and Missus Closer, Santa Maria y Saliña. Mi ke invita bo pasa serka nan awe mes. Print bo number, print bo nomber, disña bo t-shirt di Blue Wave of oraño bo ta of bo ta hel di Colombia, Portugal, atencion Portugal, Sinku kuantu? Sero. Ok, ok. Aki rato nos ta para ketu riba e aspekto ei. Portugal, Cristiano Ronaldo por fin a hinka su golnan ku tantu e tabata anhelá p'e. Notisianan positivo, Dushi Siliki. Ai, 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 awe kamber di kontrol a kies pa violencia, manita trepan. Jesus bisti mi e gainan aki, wa. Mi e gainan aki ta mes mes mes. De ora nan trepan di mainta, nan ta nan ta no, nan ta problematico, nan ta problematico. Ultimo training di Kòrsou, selekshon di Kòrsou, ultimo training aya na Boca Raton, preparashon pa asina ki tur hende. Bai direkshon di Philadelphia, kon ta ke wer aya banda? Tur hende ta den sintonia, kon ta ke wer, kon ta ke tempu? Ma mira e partido di Francia a keda pospone un ratu ei pa motibu di mal tempu severo, pero despues di esei di e delay aki, weather delay, na e ku e partido a kontinua i Francia a bin gana nan partido 3-0 kontra ekipo di Irak, pero pa motibu di mal tempu. Ke men, kon ta ke tempu, kon ta ke wer aya na Philadelphia, tene kuenta ku e weer ku ora wak e pronóstiko di tempu ku bo tin ku sali ku paraplu si òf no pa bo sostené selekshon nashonal kon ku ta nos a sostené. E último training sonan ku a tuma lugá na Boca Raton nos ekipo nashonal un training leve un training di recovery paso ta bai ta un partido sumamente fuerte naturalmente kontra di e afrikanonan Costa Marfil e olefantenan ku naturalmente Lo bai pasa p'e siguiente ronda con on como sea, dus esaki ta algo cu nos tin cu ban gana e partido. E partido aki ta un must win pa nos, esaki bo ta mira riba bo imagennan caba e trainingnan cu tin a papia cu capitan Leandro Bacuna y tambe Jurian Gary cu tambe a hiba palabra un rato asini Pa loke ta trata e trainingnan aki di e seleccion nacional. Ta e item esaki ta, algo di esaki ta e item cu nos a, ok nos a kita algun imagen den e map di noticia nos tin e, si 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 ok nos a pasa e reportahe caminda bo ta haña reaccion di Rome, reaccion di Leandro Bacuna, reaccion di Jurian Gary cu bo ta riba bo ta mira riba bo imagennan awor aki Corsou. Ban ariba Corsou! Ban sende Philadelphia. Dies minuut pa shete den bo studio di Bo Mòru Bon Dia. Aki nos ta kompartí imágennan ku nos a risibí for di nos koresponsalnan fotógrafo Gino da Silva ku naturalmente a hasi un tremendo trabou kompartiendo imágennan aki. Potrèt nos a risibí, ya, pasobra nos no tin imágennan visual di movibel, laga nos bisa video, paso, ya, nos ta bin kuné bèk. E mal kontentu kon nos ta ku e situashon aki, pero nos ta den nos nota positivo. Nos ta den nos notanan positivo. Nos ta keda positivamente, ok mensen? Sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho, Dia di San Juan. Kiko bo por eduká ami riba Dia di San Juan? Abo televidente, manda mi app sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Mi ta masha masha versá riba e parti kultural di Dia di San Juan. Compartié cu mi, ya nos ta compartié cu mundo henter. Dia di San Juan. Ami sa di bula candela, cu ora bo biba den Suvisan mil aña, mi lombrichi ta derá den Suvisan. Semper na chikí mi a bai na Club Boneriano y nan mi ta mira nan ta bula candela, pero mi sa pakico, pakico, con bin un historia aki ta. Yuda mi, yuda mi cune, yuda mi cune, bon? Nota positivo. Ray Lover! Ayera Ray Lover tabata hunto ku nos den studio via sistema di video vMix. Anto el a hiba palabra hunto ku ami ku mi kolega Germon de Lima. Un saludo bai pa Germon de Lima. Awe el a hala un rosea. Ah, e bin pei, pa asina ki un sa e ku Joseph, ku Josiah, nan ki nan ta kore trai otro. Bien ki, para ki, bo mester sa di nos kolega Jerbon de Lima, nos tin un mundo, pero e tin ku tuma un break komersial, ok? Philadelphia bo ta on, Philadelphia bo ta sende, Philadelphia bo ta ready, Kòrsou bo ta ready, artista lokal riba plataforma internashonal na e Fan Fest na Philadelphia, esaki ta informashon ku tin, Esaki nos ta kompartí despues ku un Fan Fest tremendo na Kansas City, awor aki na Philadelphia, tambe na Houston, naturalmente, pero Philadelphia ta bai ta sende, sende huntu ku Ray Lover, kaminda bo ta tende chekeleke, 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 anto e kantika nobo nobo di Blue Wave ku tabata zona por ayera tambe ku nos a kaba sera konosí kuné, subi su plataforma di Facebook, Instagram, esaki ta informashon ku nos por kompartí ku bo pa bo por kompartí ku bo famia, bo amistatnan ku tin òf koleganan ku a bai Philadelphia, esaki ta informashon di Ray Lover, Philadelphia, aki nos ta kompartí ku bo riba bo pantaya di bo mòru bon dia, un felis i dushi mòru bon dia, awe nos ta Ray Lover from Curaçao, 24 di juni, 5 or di atardi, awe eshonan, live on stage, Ray ta bay sende e Fan Fest Festival di FIFA, esaki ta organisa pa FIFA, tur caminda bo ta haya un fan festival di bo pais, anto Ray ta bay sende Philadelphia, bo por wak riba Philly, we, si, Philly WC 26 dot com. Si ku mi nan ta stream e bo sa? Si ku mi nan ta stream e fan fest bo por rei tambe por sende bo aki nan. Ke men sinku or di atardi di Philadelphia. Si ku mi ku si bo sa? A mira ku nan ta stream e fan fest. Esaki ta e website te bo bo ta mira e website. Ke men Philly anto World Cup pero kortico ben WC WC 26 punto com. Subi e, check it out, anto comparti cu nos mundo henter Ray Love versionnan. Awe Kòrsou te ina, bula bula den laira, tushi sua. Ush, Kòrsou ta bai sende, Kòrsou ta bai sende pasobra ku nos kalentá nos fanátikonan pa rei sende e lugá pa so Kosta Marfil. Nos tin ku ban dominá e olifantenan for di Kosta Marfil pa nos sigui pa e siguiente ronda, pa nos sigui marka historia. Ya nos tin masha historia marká kaba. Nos a menshoná nan tur, ya bo sa di nan, pero bo sa, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Dia di San Juan. Epa! Ata kos aki, kompanianan lokal solidario. Mi a gusta e e draaiboek aki awe. Kòrtiku, konsiso, pero fuerte. Kompanianan lokal solidario ku selekshon di Kòrsou. Esei ta e kaso. Aki nos ta kompartí algun informashon. Un saludo bai pa Minister Shalton Hato, Minister di BPD, ku a bisa no, nos tin ku sostené nos selekshon nashonal. Pero esaki ta bini di Kas di Korte di Kòrsou. Anto nan ta indiká en konekshon ku e partido di futbòl djaweps, Kòrsou ku Kosta Marfil, nos front office ta será tres or di atardi. Ta sera tres or di atardi. Tur kaso planiá ta sigui normal. Hmm, ok, ok. Sí, sí. Nos diskulpa pa eventual inkumbinensia i danki pa bo komprenshon. Ok, in verband met voetbalwedstrijd op donderdag tussen Curaçao en Ivoorkust is onze front office vanaf 3 uur gesloten. De geplande zittingen gaan gewoon door hoor. Onze excuses voor het eventuele ongemak en bedankt voor uw begrip. Gemeenschappelijk Hof van Justitie, un saludo pa nos hendenan di Gemeenschappelijk Hof van Justitie, Cas di Corte, saludo bai pa Daisy cu ta on on cu nos. Aki nos tin mas informacion. Centro Medico. Ok, si, nan ta cera dos or. Eus capas. Cera dos or, si, esey ta informacion corecto. Voor spoedgevallen, aha, pa emergencia, esaki ta e numero di telefon cu ta sinku seis sero trinta i un sero dos. Di dos or pa sinku or e telefon aki ta disponibel. Sinku seis sero trinta i un sero dos tene kuenta ku e asuntu aki di e serada di bina Blue Wave, Sentro Mediko Huis-Cupelhuis. Granki Ramon pa informashon aki. Ken mas ta será? Kua establesimentu mas ta será? Ban wak, ban wak, ban wak pa nos kompartí esaki. Ey, aha, bo me sa, ok si, e ta biba aki was mihó. Mi sa ki ta Veterinary Center Curaçao, The World Cup give many individuals the chance of becoming heroes. Outstanding athletic performance, however, improving the lives of others in our community by sharing joy, peace, companionship and harmony does make us all heroes too. Let's try to keep this heroic spirit going as long as possible. Do the Soccer Heroes Fest this Thursday, June 25. All veterinary centers, Curaçao clinics will be closing early at 2 p.m. Dos ora nan ta sera mensen. Please keep this important time in your mind. Last consult ta mitar di dos, 1:30 pm. Surgery pickups between 12 and 1 pm. Ok? Si acaso tin operacion di bo animal ta diesdos or, entre diesdos or pa un or bo tin cu bin busquele. E clinica ta cera dos or. Thank you for your understanding. Enjoy Corsou. Ban ariba Corsou! Un saludo pa Veterinary Centers Curaçao cu ta haciendo un tremendo trabou pa nos animalnan. Un abrazo pa bosnan. Love it, I love it, I love it. Tur hende ta sostene. Ke mas? Ken tin, ken mas a cera? Te ei nos a yega? Ambtenarnan a cera, scol tambe tin cera. Diesdos or. Enia, hey, sinti bo sigur. Sinti bo sigur dushi no ta positivo di ene adjusting opening hours mensen si bo tin ku atende ku bo kos di seguro esaki ta lokual ku bo tin tene kuenta ku den no ta positivo due to Curaçao football match some of our branches will be closed earlier trempan ta sera please take note and adjust shuttle below bo ta mira e orario di ocho or pa dies or Curaçao head office Sambil Sint Maarten, Atencion Sint Maarten tambe ta on cu Blue Wave. Nan tambe ta cera diesdos or di merdia, nan ta abri ocho or di meinta. Atencion Boneiru, San Juan, bosan ta on cu Corsou, Boneiru tambe ta cera ocho or, ta cera di ocho or pa diesdos or nan ta abri, ok, nan ta cera diesdos or di merdia, ok, diesdos or di merdia tur oficina ta cera, shownan. Mi no tin mag hasi nada nada fout wak. Mesora bo ta haña Martin riba bo kabes. Tim! Papia ku na drechi. Tuma, mm, tuma, i. Kiko loko bo ta papia? E, e ta aki, e ta pone akinan. Bo no tin mag papia ku robes. Bo ta, mm, i, tuma. Aqualectra! Dushi sua, Aqualectra ta, mi ta sera su portanan trempan. Paso Kòrsou ta bai enfrentá Kosta Marfil, anto nan mester di e vibrashon for di Kòrsou te na Philadelphia ya pa nos sende Kòrsou, sende selekshon, nos Blue Wave pa nos hasi e ola mas grandi. Atenshon, Sentro di kliente ta será trempan. Komo pais nos ta biba kompleto ku nos selekshon nashonal di futbòl djaweps awor. Mañan ku Dios ke mensen, Sentro di kliente ta sera diesdos or di mèrdia. Pa hunto nos apoyá nos selekshon ku bon vibra i bon energia di triunfo. Danki Aqualectra pa kòrda riba e trahadónan. Atenshon pueblo di Kòrsou, kualke den kaso di emergensia e number si ta keda disponibel. Nos first respondernan si ta keda on, nuebe diesun ta on, kualke kaso di emergensia, si no ta na emergensia nuebe dieshete. Kua esaki ta? Esaki ta kiko esaki ta. La Curaçao. Bai kuné. Ban kuné Rashid. Ban ariba Rashid! Ban ariba Kòrsou! Nos ta mira e informashon ku nan ta sera tres ora di merdia. Tres ora di atardi, tres ora di merdia, however you want it. Ok. Nos ta sera tres ora di atardi La Curaçao. Kore bai buska bo t-shirt. Nan tin t-shirt ainda. Bo tin ku buska kortina blou pa bo dòrna nechi aki. Pa bo ta blou blou. Esaki ta e informashon di La Curaçao ku ta sera tres or. Tur e storenan shona. Tur e storenan ke men Kòrsou ta bai ta ketu ketu. Silensio pa nos sostené nos Blue Wave. ADC tambe ta on. Un pitaso di refri pa tres or di atardi. Tambe nan ta sera nan portanan tres or. Un saludo pa nos bibliote nos Laboratorio Nashonal ku ta ADC ku tambe ta informá ku nan lo sera tres or di atardi. Great mensen, esaki ta e union shete ora bati den studio di Bo Mòru Bo Dia. Nos ta ban prepara nos break pero prome ke esei nos ta bin bek mas tambe riba mas store ku ta bai sera. Ok? No? Nos ta bini ku mi nes? Ke so ken a bisa aki? Ke esaki ta? Carfix Curaçao? Ok, ta sera tres or di atardi. Car Carfix, Carfix Curaçao, ok, no Cariflix mensen, Carfix. Ey, ey dushi sua, mi ta sinti mi hopi patriótiko, mi ta sinti mi orguyoso, mi ta sinti mi di mi kompanianan privá i tambe no privá ku a disidí ku no, no, nan ta sera trempan pa tur hende yega kas, nan a yega na watch partynan pa nan sostené e Blue Wave, nos selekshon nashonal ku ta ban sende Costa Marfil, nos ta ban dominá e olefantenan. Ban un brek komersial. Jesus a bek ku mas di bo moro bon dia sende sende nos ta awe no hasi wega. Es un dushi djarason ku nos ta aki den bo edishon di Bon Moro Bon Dia alegre i kontentu 24 di yüni danki pa tur e mensahenan ku nos a risibí no nos a sende nos a sende nos tin ku sende nos mester ta kontentu nos ta alegre mi sa Tin retonan den nos bidanan ku nos tin ku para ketu na dje, en bèrdat mensen. No tin retonan ku nos tin ku para ketu na dje. Alo lo sea, trankil, un forsa na abo ku a pèrdè un ser kerí, un abraso pa bo. Mi ta karga ku bo, mi ta karga ku bo, ma ku awe ku nos por hizo pone un tiki smile riba bo kara pa asina ki bo tambe ta, osea, pasa di e momentonan difísil, e momentonan aki, pa nos a rebibá. Un rato, ok? Ok? Esei ta lokual ku nos ke enkurashá bo awe riba e djarason aki huntu ku sirbidor Erwin Scarbay i e crew di Awe Mainta ku ta produsí e programashon aki tur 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 mainta. Ba sin aña awe pabien, pabien, pabien. Un abraso pa bo. Bo ta den sintonia di bo TCFM 93.3, shete minuut pasá di shete. Un saludo bai pa Orlando Molina. Orlando! Ora ki ta, el a bira ocho minuut pasá di shete, bo a tende? Saludo pa mi brother Orlando Molino, amo, nos ta duna bo e ora eksakto, ya pa bo ta kore rus, kore kabei gai. Ocho minuut pasá di shete ku ta den bo studio di Bo Mòru Bon Dia, awe nos ta na djarason, 24 di yüni 2026. Basi aña, pabien, Paul pa mi mati nan un abraso y un kusje pa mi sisternan. Awe nos a celebra bo fecha natal. Yen hende, yen hende hasi aña den juni ki yu. Para keto, omo Bryce hasi aña, Jormona hasi aña, Kenny hasi aña, Marcela hasi aña, Renska hasi aña. Tur hende hasi aña. Un saludo pa mi hendenan, un saludo pa mi hendenan chonan. Nos ta sisinan positivo awor pasobra nos a pasa segun un par di establecimentu ku ta bai ta será ku bo ta tene kuenta kuné, establecimentunan klave, no si ku bo a wak si ku tin botikanan ku lo keda abrí si òf no. Esei ta un bon pregunta ku mi a risibí awor di mi hendenan ku ta den sintonia ku tin botikanan na warda si òf no. Rashid, nos a chèk esei mas den transkurso di e programashon pa nos tene kuenta ku e aspekto aki. Dispensa. Kòrda riba bo plachi number, shonnan, kòrda riba bo plachi number. Promé di yüli kòntròlnan ta bai ranka sali rigorosamente den kayenan di Kòrsou pa kuerpo polisial. Wak pa bo plachi number ta on, wak pa e ta pagá, paso kòntròl ta bai kuminsá ke men wak pa bo plachi number t'ei si bai busk'é, bai busk'é, oke. Bai busk'é paso kòntròl ta bai kai, oke. Cariflex, kòrda riba nos Cariflex 2.0. E e ta kiko anto? Para keto aun, nos tin un un tosa aki, awasero ke mi ta trempain, pero nos tei, nos tei, nos tei. Cariflex, mi ke pa bo download e, update e. Subié na mesora riba bo Cariflex, kiko ta nos e QR code tambe pa bo por scanne. Esaki ta e QR code ku nos por yuda bo kuné. E Cariflex 2.0 ta on, un eksperensia nobo, mas kontenido pa bo, mas informashon, mas di e kanalnan ke men. Esaki ta lokual ku nos ta ilustrá. Ban trese den pantaya, kambio di kontrol pa nos televidentenan wak kiko nos tin pa ofresé. Bo. Permití mi dal un glas di awa, nan despensá mi. Awe mi tin ku karga ku mi, awe mi no su karga pasobra bo pensa Chormon tin un snipperdag meresidamente. Un eksperensia nobo, mas kontenido pa bo, Cariflex 2.0, un plataforma nobo mehorá pa tur bo entrenemiento, mas fásil pa bo, mas rápido, mas kontenido pa disfrutá kada dia. Peliculanan, serie documental, programanan local y mucho mas. Mas conecta, disfruta di bo contenido favorito cada momento riba tur device, ok? Tur e devicenan bo por sigui bo Cariflix. Bo ta bira telefon, tablet, laptop, Television, Suscribí awor! Awor ta disponibel Smart TV, Mobile, Tablet riba website tambe ta www.cariflix.com. Disfruta di e programacionnan cu tin tambe di di nos otro canalnan cu bo por ricibi riba Cariflix. Download e den bo Google Store of si Play Store. I App Store. Aki nan bo ta ricibi Cariflix 2.0. Nos ke enkurashá bo di e máksimo entretenimento. Bo ta sigui notisianan live, bo programashon live. Si bo ta bezig ta wak bo Moro Bon Dia ora aki live tambe, tambe ta great ku bo ta den sintonia. Un saludo un bia mas pa nos hendenan di 93.3 Kiss FM. Ora awasero a kai bon yobida di awa ku ta tin mainta trempan ei. Tene kuenta ku slepmentu riba kaminda. Bai poko poko trankil. No tin no di ansha. Si bo ta lat, ta lat bo ta kaba. Bo por yega, si bo sali lat, bo ta lat, bo por yega trempan, ok? Tene kuenta ku e aspekto aki, nos tin kurashá bo sigui bo Televisor Multimedia awor aki te ku mitar di dies riba 93.3, despues ku mas programashon, kòrda download bo Cariflex, mensen, download e pasobra mundial ta den kurpa, bo por gana premio ku bo Cariflex tambe, men download e gratis, free, por nada. Ok, esei nos ke invitá bo awe. Nos ta ban para ketu riba sierto punto lokal, notisianan, informenan lokual ku a hala hopi atenshon den oranan di den bintikuater oranan ku a pasa aki. Sigur sierto aspekto manera Curaçao Medical Center tambe ta un topiko ku nos ta ban trata djisei, un situashon sumamente preokupante, alarmante, un krisis ku tin na Curaçao Medical Center ku Tambe nos lo reprodusí e notisianan ku a bini dilanti. Pero promé ku esei, nos tin ku informá bo pa bo tene kuenta ku e skolnan ku ta keda habrí te diesdos or di merdia i e ámtenarnan tambe ku tin un mitar dia. E informashon aki nos tin ku keda kompartí ku bo pasobra el a bini for di kanalnan ofisial ku ta for di gobièrnu i nos ke kompartí e siguiente informashon ku abo televidente i radio oyente. Kòrsou kompleto ta den gara di mundial. Nos kurason ta blou ku nos selekshon. Naturalmente tur hende ke haña oportunidat pa djaweps awor 25 di yüni pa kuator djatardi por bai apoyá i biba ku nos selekshon den e wega tan importante aki. P'esei di parti di Gobièrnu di Kòrsou mi ke informá tur ámtenar ku djaweps awor 25 di yüni nan lo risibí mitar dia liber, pues nan lo traha te ku diesdosor di mèrdia pa asina por haña e oportunidat pa por por biba, apoyá i sigui e wega importante aki aya na Philadelphia. Komo Minister di Enseñansa, mi a tuma e desishon i instruí direktiva di skolnan pa tur skol kaba diesdos or di mèrdia. Asina ta, mayornan, dosentenan, alumnonan tene kuenta ku skol lo kaba dia 25 pa diesdos or di mèrdia pa hunto nos ban selebrá e viktoria di nos selekshon. Na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, mi ke hasi un apelashon grandi na sektor privá tambe pa brinda e mesun espasio ku gobièrnu a brinda pa empleadonan públiko na e empleadonan den sektor privá tambe. Un nashon, un bandera, un selekshon huntu pa Kòrsou. Djaweps awor nos ta ban p'e den union ku nos kurason blou. Kòrsou kompleto. Kòrsou kompleto, Kòrsou kompleto ta eshonan nos ta tresiendo informashonnan, detayesnan riba Orarionan adaptá debí na e wega ku ta bai tin kontra Costa Marfil i tambe Kòrsou, Costa Marfil kontra di Kòrsou, sierto aspekto ku bo tin tene kuenta kuné, establesimentonan ku lo keda será, ofisinanan di gobièrnu tambe ku a adaptá nan orario, por ehèmpel Minister Shelton Hato ku a kaba indiká den e bachi di BPD ku bo tin ku tene kuenta. Subi www punto gobièrnu punto cw pa bo haña mas informashon, mas detaye si akaso bo ta tin sierto afsprak Of palabrashonnan ku bo tin ku yama i informá kiko ta bai sosodé, si ta bai adaptá òf ta bo tin ku bin otro un dia. Ke men tene kuenta ke esei. Minister Sithree van Heydoorn, Minister di Siensia, Kultura i Deporte i Enseñansa tambe e ta indiká ku na tur skol, tur bestuur di skol, tur direktivanan di skol ku Konhunto a yega na un akuerdo pa asina ki e skolnan sera dje dosor di merdia. Ke men tene kuenta ku esei, atenshon mayornan, guianan, mi sa ku bo por haña e chèns di bai buska e muchanan djes dosor di merdia. Mama wak unda nos a yega amo hola blou. Great, great esaki ta den kasi 20 pasá di shete nos ta den nos informenan lokal. VBC tambe ta pidi empresanan pa sera trempan mañan dia 25 di yüni ku ta mañan ku Dios ke. VBC ku ta esun ku ta enkargá ku sigur empresanan privá e komunikado ku ta indiká ku djaweps nos ta un pueblo uní. I esaki ta e detayesnan ku nan ta para ketu riba dje un mas e aspekto pa bo tene kuenta kuné. Ta p'esei nos ta informá bo awe den bo edishon di Bo Mòru Bon Dia. Si bo sa di mas establesimentu ku lo ta bai adaptá nan ora, tene kuenta ku esei pa bo bo kompartié ku nos. Ah ok, great. Laga nos wak aki pa bo pa mi kompartí ku abo televidente sierto establesimentu ku ta adaptá nan orario. Pasobra e ta importante pa bo sa Pa bo no sali bo kas den un modo bai buska algu, anto e ta sera. Permití mi, permití mi kompartí e komunikado ku abo. Ta indiká ku VBC, den e kaso aki Vereniging Bedrijfsleven Curaçao, ta indiká ku VBC ta pidi komunidat empresarial pa sera trempan. Pa medio di esaki, Vereniging Bedrijfsleven Curaçao ta hasi un yamada na henter komunidat empresarial di Kòrsou pa konsiderá sera nan portanan trempan pa permití empleadonan i koleganan yunan di Kòrsou uni i wak nos Blue Wave, e selekshon di futbòl di Kòrsou, enfrentá Costa Marfil den e último wega di fase di grupo di Kopa Mundial 2026. E wega ta kuminsá kuator di atardi na Lincoln Financial Field, Philadelphia. VBC ta rekomendá pa negoshinan sera mas lat tres or di atardi, dunando tur trahadó yu di Kòrsou e chèns pa ta dilanti un pantaya ora e historia aki keda skibí. Un momento históriko ku ta pertenesé na nos tur. Kòrsou a pone mundu para ketu i paga i paga tinu, naturalmente, esei ta bèrdat. Komo e nashon Ku e poblashon mas chikitu ku a yega di klasifiká pa un Kopa Mundial di FIFA, nos isla, 158 mil habitante, awor ta para pa riba e mesun esenario manera Alemania, Brasil, Argentina. Esaki no ta solamente un logro deportivo, ta un momento krusial den nos identidat nashonal, un fuente di orguyo Pa tur yu di Kòrsou aki den eksterior, e enfoke global ta riba tur loke nos isla ta representá, resiliensia, talento, unidat i kurason. Esaki ta informashon ku nos a saka for di VBC i a ta kompartí esaki via un komunikado. E motibu komersial pa patriotismo, VBC ta rekonosé ku sera trempan ta rekerí fleksibilidat i un bon boluntat di parti di dunadónan di trabou. Na mes momentu, Nos ta proponé ku e ganashi di e invershon aki midí na moral, e ta kontinuá aki, empleado solidaridat den komunidat ta pisa hopi mas ku un kosto di algun ora produktivo pèrdí. Konsiderá loke e Kopa Mundial aki ta generá kaba pa Kòrsou komo destinashon i un ekonomia. Ora Kòrsou tin éksito riba esenario mundial, tur negoshi riba e isla aki ta benefisiá. Esei ta bèrdat. Esei sí ta un punto ku ami ku mi kolega Germon de Lima para ketu riba dje, tur rende a kome for di bola di Blue Wave. Iedereen. Te esunnan di chikí, te esunnan di mas grandi. Te awe, wak tur e imagennan di ola blou ku ta bai rònt, bandera, habon, yabi, pèn, enfin, bolo. Un yamada pa unidat for di komunidat empresarial. VBC ta pidi tur negoshi grandi i chikitu for di sektor finansiero i komersial ku ta na benta na detaye, hospitabilidat, konstrukshon, servisionan profeshonal. Awe si ta awe. Ok, bon. Esei ta lokual informashon ku ta bini for di VBC, binti minuut pasá di shete. Esei ta e detayesnan ku nan ta kompartí ku nos pa bo tene kuenta ku Esaki ta e portanan ku ta keda será pa motibu di e blue wave shownan, ok? Esei ta loke ku nos ta kompartí awe meinta. Bo? Ban keur outo, ban keur nos outo. Esunnan ku a traha afsprak pa keur outo tambe tin orario di adaptashon. Tene kuenta ku esaki ku nos ta kompartí e informashon awor aki pa abo telebidente. Si, si esei ta lokual ku nos ta informá. Mira riba bo pantaya. Esaki ta un Detaye sigur importante. Aha. Esaki shonnan pasobra bo a traha bo afspraak pa bo sita riba djaweps, anto akinan Ministerio di Trafiko, Transporte i Planifikashon Urbano ke pa bo sa ku ta anunsia ku tur kliente ku tin sita pa keur nan vehíkulo riba djaweps, Mañan ku Dios ke, entre mitar di dos pa mitar di kuater por pasa na Keuringslokaal for di djamars ku ta awe te ku djabièrnè. Esaki mester sosodé segun e orario di ofisina pa por keur sin ku mester traha un sita nobo. Oke, bo tin un sita kaba, Baña den bo email, e ta konfirmá. Bo tin ku keur bo outo bèrdat pa bo haña bo papelnan nesesario pa bo ta legal riba kareteranan di Kòrsou. Tene kuenta ku entre mitar di dos mañan ku Dios ke i mitar di kuater, keuringslokaal ta será. Oke, anto si bo tin sita entre e orario ei, nan ta duna bo e oportunidat ku for di awe Ku bo bo pasa keur bo auto. Ok, esaki ta e informenan. Wak e bon. For di awe te ku djabièrnè bo por pasa keur bo auto sin ku bo mester hasi un sita nobo. UOVV ta hasi e eksepshon aki mirando ku Gobièrnu di Kòrsou ta duna empleadonan públiko mitar dia liber riba djaweps. Esaki den kuadro di e partido di Kòrsou. Dus esei ta e informe ku nos ta kompartí ku abo telebidente i radio oyente. Un boka bisa otro, si akaso bo a keur, bo a traha afsprak, bo a traha bo sita Pa bo bai keur bo auto, tene kuenta ku e aspekto aki. E un aspekto hopi importante bèrdat ku nan ta kompartí awor aki ku nos. Esei ta sigur un informashon ku nan ta pidi pa bo tene kuenta kuné i naturalmente e komprenshon pa kualke inkumbinensia. Bon, si bo no por awe bo ta purba djabièrnè. Anto naturalmente nan ta puntra si bo no por djabièrnè awo. Pero bo ta drenta den kontakto ku nan, bo ta bai djaluna, si, bo ta bai djaluna, e men nan ta nan ta tene kuenta ku esei si, oke, ke men si bo no por awe, bo anto mañana naturalmente nèt den e orario ei bo afsprak tabata ta, purba djabièrnè, bo no tin un di traha un sita nobo. Oke, si bo no a logra djabièrnè, bai djaluna, puntra, aserká. Esaki ta e numero di telefòn tambe ku tin riba e e informashon. Ta sinku diesun ocho sinku ocho dos. WhatsApp sinku diesun ocho sinku ocho dos. Atei, bo ta mira e ta den bòm den pantaya ya. Sinku diesun ocho sinku ocho dos. Si bo no por awe, ni no ta logra bo djabièrnè, anto bo ta puntra bo mes, ey, kon mi ta hasi ora ei? Drenta den kontakto ku nan, tuma e inisiativa, tuma e inisiativa shonnan un bia mas, sinku diesun, ocho sinku, ocho dos. Danki na Kamara di Kòntròl ku ta kompartí e informashonnan aki ku nos pa nos kompartí ku abo. Tambe ta na altura di tur loke ta sosodé. Nos ta ban den sentro di siudat un ratu pasobra tabata tin un konmemorashon. Ayera di VKC, un un conmemoracion naturalmente sumamente interesante y naturalmente ta algo cu tin cu keda recorda paso nan a pone krans, ta tin ponemento di krans na e busto di Kolonel CN Winkel den cuadro di 97 aniversario di VKC. Esaki ta e oprichter di e e fundador di e Vrijwilligerskorps Curaçao ku ta VKC, Kolonel Karel, Koronel Karel Shon Kai Winkel. Ku a lansa na diesocho ochenta i un i a fayesé na diesnuebe shete tres. El a ta esun ku a bini ku, si bo sa di e historia aki, temporada di temporada di guera, ku el a richt esaki òp pa protehá nos suidadanonan tambe. Den kaso aki te awe VKC ta hasiendo un tremendo trabou boluntariamente, oke. E ta indiká aki riba e busto tin pará Oprichter van het Vrijwilligerskorps Curaçao op 23 juni 1929 ter bescherming van het Curaçaose volk na het Urbina-incident op 8 juni 1929 Curaçao, Esaki ta 13 januari 2002, Un bunita busto naturalmente ku bo ta haya den porta di Forti aya na Paleis di Forti bo ta mira. Nos presidente suplente ku ta señor Gilbert Doran na momento ku a pone e krans na nomber di parlamento pa rekonosé esaki tabata tin minister Charlton Hato tambe, minister Roderick Middelhof pa representá gabinete Pisas tres. VKC ku ketu bai ta hasiendo un tremendo trabou na kontribuí na seguridat i bienestar di Kòrsou i esaki ta keda aprobá i VKC a lanta. Ta keda lantá dor di kolonel Shon Kai Winkel, ku tabata un militar hulandes stashoná na Kòrsou, ku tabata konsiente di e tenshon internashonal kresiente, e interes stratégiko i e vulnerabilidat di Antia Hulandes e tempu ei. Kolonel Winkel a mira e nesesidat di una un defensa lokal konfiabel i bon organisá i tambe e protekshon sivil ku tabata sumamente importante. Esei ta sigur un. Un momento ku nos tin ku para ketu riba dje, bo ta mira forsanan representante militar ku tabata ta ei presente pa duna honor i rekonosementu na señor Winkel, ku en pas deskanse, famia konosínan, miembronan di parlamento i tambe presidente suplente Señor Gilbert Duran, Minister di Husticia Charlton Hato, Minister Roderick Middelhof cu tambe ta presente y nos Gobernador interino tambe cu tabata na Forti y tambe miembronan di militar di Caribische gebied cu tabata tsey Koninklijke Marina tambe tabata presente. Un momento di honor, un momento pa para ketu riba dje. En berdad esaki ta algo nos ke comparti cu nos ke comparti cu bosan televidente. Mas informacion y detayes di Parlamento cu nos tin pa bo. Staten, Comision di Experto en cuanto Deficit Democratico ku a sinta un ratu pa hiba pensamentunan, brainstorm, kon ta interkambiá ku otro e Komishon di Asuntunan di Reino ku a reuní. Esaki ta enkuanto di e komishon aki ku e défisit demokrátiko ku ta keda un tópiko ketu bai ku ora ku nan bishitá Na IPCO ku ta subi mesa, ku ta subi punto di agenda, ku ta bira punto di diskushon, mester yega na un akuerdo pa esaki. E komishon di ekspertonan ku ta konsistí di di señor Albrecht Bakhuis, presidente, Leonard Besseling, señora Nilda Arduin, señor Johan Schimfat i señor Geerta Boerwinkel, ku ta sekretario, a reuní ku e komishon fiho di Parlamento pa risibí input di Parlamento riba e tarea ku e komishon di eksperto tin pa yega na rekomendashonnan kon pa kita algu di e défisit demokrátiko ku tin den Reino Hulandes. Durante e reunion vários idea i pensamentu a keda interkambiá i ta e intenshon pa e komishon di eksperto analisá esakinan den e trayekto pa yega na un rapòrt final pa kompartí e rapòrt aki paso e tópiko di défisit demokrátiko ta keda un ròl i esaki sigur e aspekto ku mester keda tratá rápidamente mas pronto ku ta posibel ku mester yega na un rapòrt final pa konhunto Den Reino Hulandes yega na sierto akuerdonan ku kaminda e punto di bista aki ketu bai ta bini dilanti ora ku nos ta reprodusí por ehèmpel e reportahenan ku keda hasi na IPCO pendiente pa e IPCO na Sint Maarten tambe tuma lugá promé ku fin di aña aki i naturalmente nos lo kompartí kami ku abo tambe televidente i radio oyente riba e punto aki. Nos ta para ketu riba Curaçao Medical Center un ratu ku tabata òf ta den un punto di notisia ketu bai. Esaki ta ora ku a bini dilanti ku tin mil pashènt riba lista di espera ku ta un preokupashon sumamente grandi. Naturalmente esaki ta debí na skarsedat di enfermeranan ku mester tin disponibel den sala di operashon. Ta un punto ku sigur a hala hopi atenshon. Tur e basta persona ta keda afektá pa esaki mester a para kanselá sitanan di operashon. Anto esaki sigur no a kai den bon tera sigur den komunidat debí na ya tiene ku tin ku kana ku doló un tiki mas largu. Pero nan ta wak si e parti di emergensia nan ta tene kuenta ku esei. Dus esei ta bini dilanti. Anto esei nos ta ban kompartí ku abo lokual ku gerensia di CMC a trese dilanti pa e problematica aki. Ban scucha. Bon, e situacion actual di den enfermeria awor aki, e cosnan cu nos a mira ta sali, nos tin un tiki scarsedad di personal y esey ta pone cu cierto casonan no por wordo haci, dus esey ta pone cu nos tin podise wachtlijstnan nos ta mira ta bayendo mas. bira mas largu. Dus tin personal ku ta ku ta malu, pero tin un un par di hende ku a bai i nos ta buskando hende pa bin remplasá eseinan. Pero tambe awor aki tin fakansi, dus hendenan ku no ta ei pa traha. Esei tur aña ta asina, den periodo di vakansi bo ta baha bo kantidat di hendenan, pero den kombinashon di ku e otro faktornan, esei ta un ròl un tiki mas grandi. Bon, e problema di kamer di operashon kaminda nos ta mira ku tin ménos enfermera, loke nos ta mira tambe ta ku e kantidat di pashèntnan agudo ta bira mas tantu, dus nos ta pone ku e timnan di warda, ku ta traha bereikbaarheidsdienst manera nos ta yam'ele, eseinan dus durante di bo di bo shift di siman bo tin oranan ku bo ta pendiente pa bo hasi operashonnan agudo. Dor ku e kantidat di operashonnan agudo ta subi, nos ta mira ku eigenlijk enanan e tin ku haña nan kompensashon pa nan deskansá despues di nan warda i esei ta pone ku nos no por sigui meteen usa nan pa e situacionnan electivo. Dus e hecho cu cantidad di pashentnan agudo ta subi, ta pone cu e hendenan ey tin cu traha oranan largo, pero si bo tin un un warda di espera y bo traha henter e warda di espera, bo mester haña bo tempo pa bo sosega. Dus esey ta pone cu nos tin menos personal riba sala di operacion. Kon je als directeur dit situatie voorkomen? Ja, dat is altijd een goede vraag. Uh, dat leidt tot welke initiatieven moet je doen om het niet weer te laten gebeuren. En dat zijn eigenlijk alle elementen die ik nu, eh, die ik nu net zei. En ik kan heel makkelijk zeggen, als er een nieuwe CAO was geweest, als de herstructurering een feit was geweest, als de LNT was opgelost. Maar ik vind dat niet zo zinvol, eerlijk gezegd. Ik merk nu dat we met de verschillende partijen in goed overleg eh, zijn. En laten we vooral vooruitkijken om al die mensen die nu wachten, die pijn hebben, families die we niet weten waar ze aan toe zijn, ook in de toekomst heel snel goed te gaan helpen. Esei ta nifiká ku nos ta purbando natuurlijk dos kos. E pashèntnan ku ta wardando, nos ta wak ta kua ta e pashèntnan ku tin mas sput, pa sòru pa nan ta na, dus pa niun hende su zòrg no bai ta den problema, nos ta sòru pa e pashèntnan ku tin mas sput pa nan bin promé. I nos ta trahando dus riba e metodonan pa e pashèntnan ku ta wardando pa nan tambe yega na bùrt. Pero kino sa esaki di bida i morto kon ku Santa midi esaki? Bon, por ehèmpel kosnan manera operashonnan di kanser ta kos ku no por warda. Esei bo tin ku wak pa e hendenan ei pa nan behandeling no bini den peliger. Dus asina nos ta bai wak pa tur hende ku mester di e operashon awo Pa niun dus niun hende no mester sinti ku nan salú ta na peliger. Nos ta sòru pa e zòrg ta bon i tegelijkertijd nos ta bezig pa e hendenan ku tin ku bin yuda nos, personal ku tin ku bin yuda nos i tur e kosnan ku Johan a bisa ku nos ta hasiendo pa e personal ku tin akinan pa baha nan werkdruk pasobra no ta solamente e pashènt. Nos ta mira nos trahadónan tambe, nos ke baha nan werkdruk. Drecha nan salaris, pero tambe pasobra trabou no ta solamente sèn. Trabou ta tambe maneranan pa bo krese, onderwijs, etc. Dus tur eseinan nos ta papiando pa invershonnan pa sòru pa por hasi eseinan pa e hendenan ku ta traha huntu ku nos aki dennan pa e pashènt tur dia. Pero laga mi bisa asina ke e situashon finansiero nos sa ku e ta hopi kritiko. Nos a bin ta bisa esei pa basta aña kaba, dus esei no ta nada nobo. Importante ta awor aki ku nos ta den gesprek ku GMN. i SVB pa wak kon pa nos solushoná e problema. Anto e herstructurering manera Johan a bisa ta e parti mas importante ku tin ku sosodé. Nos tin basta tempu ta warda riba esei, pero awor ku nos ta hopeful pasobra nos a sinta òf nos ta sintando ku GMN pa yega na e konklushon di esei i den manera Johan a bisa den tweede helft van het jaar nos ta suppose di tin e parti aki solushoná. Kiko ta tweede helft van het jaar pa nos televidentenan komprondé? Laga nos bisa Q3. Despues di vakansi. Despues di vakansi. Augustus, september. Sí. Mas, sí, un tiki mas despues di september, mi ta, mi ta verwacht. Pero importante ta, no solamente ku e situashon ta wòrdu solushoná na e momentonan aki, paso si bo no tin maatregelennan ku bo ta tuma, Adishonalmente bo ta bai kai den mesun situashon bèk atrobe despues di un par di aña. Anto esei ta hopi importante ku awor aki nos ta papiando ku GMN pa pone riba mesa kiko ta e kosnan adishonal ku tin ku sosodé despues di e herstrukturering pa pone ku nos ta drenta den un situashon stabil kaminda e Hospital tin un situacion financiero cu ta saludabel, healthy, anto cu manera Ludmila ta bisa, nos por pone esènnan un banda pa nos duna opleiding na nos hendenan, pa nos por trece mas enfermeronan aden, pa nos por haci mas innovacion. Dus na e momentonan aki no tin fondo pa haci nada. Dus tin ku kuminsá krea e fondonan ei anto pa nos por sigui anto pa e hospital por bai dilanti i no keda para ketu pasobra hospitalnan den henter mundu tambe ta sigui bai dilanti. Dus nos tambe tin ku move, dus nos no por keda para kaminda nos ta na e momentunan aki. Ik vroeg minister ging naar Colombia, wat ging die eigenlijk doen? Voor voor wanneer kunnen we zien dat mensen uit Colombia of hier naartoe komen? Ja, dus het uitwerken van de plannen, dat zal nog even, even duren. Maar zoals wij van het ministerie hebben begrepen, is het echt de bedoeling geweest om daar de relaties aan te halen. Dan goede contacten te leggen om te kijken of het mogelijk is dat wij een deel van onze vacatures met mensen uit Colombia ingevuld krijgen. Dat wij onze verwijzingen goed naar Colombia kunnen doen. En dat we mogelijk ook, zoals we dat noemen, omgekeerde uitzendingen kunnen doen met specialistisch personeel die ons kan, kan, kan helpen. En het gaat zeker niet alleen om het CMC, hè, want wij ervaren problemen, maar evengoed het Advent. En ik denk dat het ook primair is gedaan voor de problematiek die het Advent ervaart. En wij zijn daar heel positief over, omdat we ook zeggen, en dat zegt GMN ook, dat we vooral moeten samenwerken tussen de ziekenhuizen om de enorme wachtlijsten en de zorgvraag die er is gezamenlijk te kunnen oplossen. Is dit een interne probleem, ministerieprobleem, SVB-probleem? Wat voor kunnen we begrijpen dat die situatie is? Ja, als je kijkt naar de oplossingen, is het geen probleem van één persoon of één partij of één instantie. Dit is een probleem wat we alleen gezamenlijk kunnen oplossen. En dat gaat natuurlijk over preventie bijvoorbeeld, hè, waar de minister stevig mee bezig is. Als het ons lukt om de mensen, de hoeveelheid mensen die ziek worden daadwerkelijk te verminderen, is er ook minder zorgvraag. Het gaat over de doorstroom naar de derde lijn. Dus het is van belang dat er voldoende bedden zijn, dat wij goed samenwerken met de derde lijn, dat we goed samenwerken in de driehoek van SVB, derde lijn en CMC. En het gaat natuurlijk over hoe gezond zijn de ziekenhuizen. Is er een goede betaling voor de mensen, CO? Dus ik kan nog wel even doorgaan met de enorme samenhang der dingen. En daarom ben ik ook blij dat we in goed gesprek zijn met het ministerie en met SVB. En dat we het niet zien als concurreren, maar vooral als samenwerken. En dat moeten we met iedere dag, met iedere stap beter leren om die samenwerking goed te doen. Bon. Esaki ta e detayesnan ku naturalmente bini dilanti di parti Curaçao Medical Center despues ku nan a kompartí un komunikado ku komunidat riba e situashon naturalmente ku no ta masha bon notisia positivo den e situashon aki ku Curaçao Medical Center ta negeshonan ke men tene kuenta ku e aspekto aki si bo tin sierto afspraknan ku ta bai kai den e dianan aki tene kontakto ku bo spesialista ku bo dòkter Pa bo ta na altura di tur loke ta susediendo ku bo afsprak, ku bo sita, tene kuenta ku e seshonnan. Esei nos ta konsientisá bo, buska drechi di e asuntu aki ora ki mes, awe mes, paso si bo ta tin planiá pa bo operá, anto esaki no a no ta sigui, bo tin ku drenta den kontakto ku bo spesialista, ya, tin ku karga ku e momentunan aki. Mi ta kere te ku ougùstus, naturalmente sèptèmber nei lo yega na un solushon. Nos ta tuma nota ku minister señor Tyrone Boekhoudt a bishitá Colombia pa asina ki drecha e lasonan, interkambiá pashènt, spesialista, enfermero, etc. E interkambio aki di Colombia, tur e puntonan aki ku ta bini dilanti. I naturalmente nos a papia ku eks minister di Salubridat, ku na e momentonan aki ta parlamentario pa Movemento Futuro Kòrsou, MFK, señor Javier Silvania. Den Telenotisia Boletin ayera nos a Puntr'é naturalmente kiko ta e situashon, kon bin a yega na e parti aki, ta kiti kua maneho el a bai laga atras pa kontinuá ku e gobernashon i naturalmente el a risibí esaki ku man abrí, anto el a informá lo siguiente riba e sierto di e punto aki. Bo ta hasi? Na aña 2023 e trahadónan di operatiekamer a pone trabou abou i nan a bin fòrti. Nan a bin reklamá ku e preshon di trabou di operatiekamer ta hopi haltu i ta p'esei tambe a laga dòkter Kelly, ku ta inspektor general ku tempu ei, hasi un investigashon. El a traha dos rapòrt i for di e rapòrtnan ei a sali afó ku en bèrdat e tin un eskases di OK-asistenten. Ke konsekuensia ku un zuster por traha te 12 ora pa dia. Tin mas problema den CMC. El a duna diferente konsehonan kon ku por solushoná e problemanan aki. Ta p'esei mi a puntra tambe e minister aktual si gerensia di CMC a implementá e konsehonan ku dòkter Kelly a duna. Un di nan por ehèmpel ta pa Gerencia di CMC pidi IFE, nos instituto cu ta leid op enfermeranan, pa leid op OK assistenten. Anto den cuadro ey mi a puntra minister si a duna opdracht na IFE pa por forma un grupo pa leid op nos hennan local pa nan por bay traha den operatiekamer. Pero aparentemente esei no a sosode, señor Silvania. Ki bo punto di bista ta riba e esaki ora? Paso den un situacion hopi critico, mil pashent riba lista di espera ta un crisis, nos por papia di dje aki. Wak tin varios motibu dikon e wachtlijst a subi di shete tantu bai mil. Den e komunikado di prensa di CMC nan ta bisa un di e motibunan ta tambe ku pashèntnan despues di operashon no por bai kas. Den kuadro aki, ami komo minister e tempu ei a regla ku Bethesda ku e pashèntnan por bai Bethesda pa rehabilitá. Nos a palabrá ku Bethesda ta pone 40 kama disponibel, anto ku SVB ta paga 1.5 mion. Anto, lamentablemente mi a tuma nota ku e palabrashonnan no a wòrdu ehekutá. Entonces ta p'esei tambe den dos siman pasá mi a manda un karta pa minister puntra minister kon a para ku e trayekto di kortdurende zorg na Bethesda ku tabata un inisiativa di e eks direktor di Bethesda dòkter Ross pa asina uno por yuda CMC pa e Kamanan por bira liber pa nan por tuma otro pashènt i hasi operashon, pero tambe pa e pashèntnan ku a e operashon kaba pa nan por bai e kas di kuido Bethesda pa nan por rehabilitá pa despues nan por bai nan kas. Dus einan tambe te dia djawe tres siman pasa mi no a kontest mi minister pero mi a wòrdu informá tambe ku ainda e pashèntnan a keda CMC anto ku minister no a ehekutá e plan di kortdurende zorg na Bethesda. Kiko esaki ta bisa señor Silvania komo ba traha asina duru pa yega na un mehorashon di plan di CMC i tambe Bethesda den kuido ku esakinan no a keda ehekutá? Kiko ta bisa bo komo Parlamentario awor aki y tambe colega di MFK di señor Tyrone Boekhoudt of e maneho. Wak, loke mi ta pidi minister duna prioridad. Sa cu minister diferente. Dosheinan ke tin ku atendé ku ta pidi su atenshon, pero mi ta kere CMC ta nos instituto nashonal i nos mester sòru pa e wachtlijstnan baha. I diferente trayekto ku minister por kana pa por yuda ba e wachtlijstnan. Anto un di e kosnan ku minister mester firma ta tambe su a laga e landsbesluit Wachttij, maximale wachttijden i e idioma ku mester komuniká ku pashènt i zuster den hospital kual mester ta papiamentu. E landsbesluit ei e ta un aña na GMN i minister no a firm'el. Ora ku minister firm'el esei ta pone den lei Ku un un pashènt mester haña un afsprak ku spesialista dentro di kuater siman. Anto fecha di operashon mester dentro di shete siman. Nos ta urgi minister pone prioridat na e problemanan ku tini na CMC pasobra gerensia su so no por solushoná. Nan mester di e yudansa, e envolvimentu di minister i GMN pa e. E trayectonan por cana. Anto, ya, pa mi colega minister, mi sa cu ta hopi druk, nos nos ta colega den partido, pero minister mester pone su atencion pa soluciona e problema aki, pasobra no ta corecto cu nos hendenan ta keda mas cu shete siman sin por haña fecha pa por opera. Awor minister, Sí, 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 ta cuarto pa ocho shonan den studio di Bomoro Bon Dia. Awe djarason 24 di juni 2026. Tene cuenta cu e aspecto aki shete siman e lista di espera a bira mil y esaki ta un situacion sumamente preocupante, un crisis Sigur nos ta kategoris'é na e momentunan aki. Ojalá yega na un solushon mas rápido ku ta posibel. Bo mester tende kuantu kos eks minister di Salubridat, señor Javier Silvania, awor aki parlamentario, a bai laga atras pa ehekutá nan, pero no ta ehekutando nan na e momentunan aki. I esei ta di lamentá pasobra bo ta mira e efektonan awor aki ku mester bira hende bèk pasobra no por operá nan No tin trahadó pa sala di operashon paso bon por pone preshon riba nan tampoko. 12 ora so nan por traha, no mas, i esaki naturalmente bo tin tene kuenta ku e aspekto aki. Nos a papia ku señor Sidney Justiana ku tambe ta tin su opinion riba e parti aki debí ku tin nos studiantenan ku ta bai studia afó den region i ora nan tin di nan ku bin bèk ora nan no diploma no ta keda rekonosé tur esakinan tin di aber ku efekto di skarsedat enfin e tin su punto di bista riba esaki sinku seis sinku sinku ocho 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 bo tambe por kompartié bo punto di bista riba ku operashonnan mester tene kuenta ku mester para esakinan. Cierto di nan, si, pero tin cu ta sigui normal. Esunnan cu, por ehempel, manera nan a indica awor den nan, mi ta papiando di e maneho di CMC riba kico si ta bay door, kico no ta bay door, esaki ta sumamente lamentabel den e tempo aki, shonnan. Keremi. Ban scucha señor Rustiana riba e topico aki. Nos ta hipókrita di e pais aki. Enton dikon? Pasobra ora un hende bira malu na Kòrsou, nos ta mand'é Colombia òf Costa Rica. Anto tin un par di nos manda Hulanda. E dòkter, e enfermera, e instrumentenmaker ku ta traha na Colombia i Costa Rica na siña einan. Nos ta manda nos studiantenan bai studia einan. Anto mi por bisa bo ken ta pensa ku bo pashèntnan por bai einan? Pero ora bo studiantenan studia aki nan yega Kòrsou bo tin wak ta kua universidat nan bai, anto ku bèrdat kuantu kos nan tin ki pasa pa nan drenta den proseso laboral. Ta mes dòkter ku a studia huntu ku e studiante ei ta wak e pashènt ku nos ta manda via di SVB kasi tur dia na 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 Hulanda, dus sòri na Colombia òf Costa Rica. Dus nos ta poko hipókrita. Nos aworakí tin sigur Universidatnan ku no tin dolor di kabesa ei, UCIMED pa medisina, ULatina pa medisina, Universidad de los Andes. Nos ta diskutiendo aktual awor aki paso nos tin un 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 ami ta bisa hopi kla, nos tin un apoteker ku a kaba su opleiding na UCIMED ku tin kasi dos aña ta wardando pa e por haña su permit pa e por funshoná kaminda e hoben aki tin mes. I tin ke benda mas konosmentu ku hendenan ku a siña apoteker na Hulanda. Dikon? E region su manera di mira medisina ta puru manera nos ta mir'é. E no ta mira medisina por ehèmpel manera un europeo ta mira. Anto mi no ke pa hende tuma mi na malu pero mi ta duna nan masha simpel, preshon. E manera ku nos di Latino i Karibe ta mira preshon ta kompletamente otro for di loke un europeo ta mira. Ku preshon mi ke men di loke ta yama hoge bloeddruk. Ke men tin sierto malesanan ku e hóbennan ke siñando den region por komprendé muchu mas tantu ku si bo a siña na Hulanda. E no mi no ta bisa ku Hulanda Ta menos ni mas, pero mi ta bisa tampoco Costa Rica cu Colombia tampoco no ta menos ni mas, nan ta igual, mester duna nan e margen pa hacié. Mi ta spera cu den e proceso aki nos ta conversa cu señor Boekhoudt un bia caba y den e periodo ta bin aki SSA lo por yega na un stabilidad moda cu nos tin, nos no tin e mitonan aki y tambe nos kier sa Lunar ku nos mester bai te Hulanda òf por ta te na Rusia pa nos mira ijs, kaminda trinta minuut djaki na na Merida tin eeuwig ijs. E rekonosimentu di e diplomanan ta hungando un ròl e ora ei? Sí, sierto kaminda sí, pero mi ta verwagt, pasobra mi ta start, mi gusta start bataya. Mi ta kere nos si sinta ku señor Boekhoudt i su team i mi ta kere en todo kaso e kos aki ta solushoná. Nos ta solushoná e parti di medisina kaba. Keme Usimed ku Latina ta wòrdu rekonosé na Kòrsou. Awor aki nos mester wak e parti tékniko dikon. Pasobra e skolnan aki ta biniendo ku estudionan kon bo ta traha e mashinnan, kon bo ta deal ku tur e aparatonan tékniko aki ku lo sali nos muchu mas barata i muchu mas efisiente. Kero mi ta kere den periodo ta bini aki lo bo mira e kambionan nesesario. No ta hipókrita. Esei ta e tópiko di médiko, e tópiko di CMC ku ta hala hopi atenshon den momentunan aki televidente i radio oyente. Bo mester skucha diferente ángulo ku nos ta trese pa abo por skucha i nota di e Lamentabel situacion cu nos ta den n'e momentonan aki. Un cos nos ta indica si cu Curaçao Medical Center ta keda funciona apes di mañan cu Dios ke tambe esaki ta e caso si nan lo keda garantisa cuido. Tene cuenta cu bo citanan cu bo tin na Curaçao Medical Center cu lo si cu no ta trata di topico di operacionnan pero di otro servicionan naturalmente cu nan ta duna si cu lo keda funciona kimen Curaçao Medical Center lo keda draai oranan normal mañan cu Dios ke. Tene cuenta cu e aspecto aki. Un nuebe minuto pa ocho nos ta ban pendiente pa nos korantnan pa nos kompartí nos informenan di korant tantu Extra i tambe Antilliaans Dagblad. Promé ke esei kòrtiku nos ke pasa e asuntu di ladronisia di kabritu, e maltrato ku tabata tin, e detenshon ku tabata tin, Ministerio Públiko ku a para ketu riba esei. Señor Pieters a cobra su libertad, e malhechornan tambe a cobra nan libertad di e caso aki. Nos a pasa un recap cu mi no colega Injomar Schoop a rapidamente tabata na warda di polis Barber pa asina ki intercambia y sinti e pensamentonan di señor Pieters y tambe creadornan di bestia. Nos ta hopi kontentu i gradisido ku e por a rekobrá su libertat bèk atrobe. Anto awor aki mes nos a kaba e sali un enkuentro ku polisnan di tantu di Rio Canario i tambe di Montaña kaminda ku nos a sali djaya bira kibou pa nos bini bin dunele e kaluroso bon bini bèk den libertat. Mas ku klaro no ta kla ainda, tin hopi mas di hasi, pero bosan ta den un palabrashon ku polis kaba. Bosan tin algun plan ku nan a pone riba mesa? Sí, nos a kaba di sali enkuentro, e enkuentro tabata un enkuentro tòg hopi bon kaminda ku a traha sierto palabrashonnan konkreto kiko ta e siguiente stapnan i dentro di poko nos lo sigui ku otro tipo di reunionnan tambe den e kaso aki ku ofisir i huesnan tambe pasobra tin par di kos ku sigur nos tin ku ban pakòp bèk atrobe pa ku e situashon aki pa evitá ku nos ta bolbe haña nos ku e tipo di situashonnan aki. Kaminda nos ta pará aki tabatin hopi hende, hopi kunukero, por ta bo no a mir'é ainda, lo bo mir'é despues, bo a bin pa sostené bo tambe. Bai bo libertat awor aki, komo bo ta sinti bo? Tremendo, mi sinti mi tremendo. Anto un kon mi ta bisa mi ta kontentu ku e libertat anto ku si ta ami ta tin ku wòrdu sakrifiká por ta pa nos pone un solushon nos tur aki ku ta kriadó di bestia i henter e ola di kriminalidat ku ta asotá Kòrsou pa enkuentro di tokante di ladronisia so be it mi ta kontentu ku ta ami por a bira e víktima un ratu. Pero Tòg bo a tende algun kos ku no ta kuadra manera nan ta bisa bo, bo tin ku firma ora típikos nan ei ta pasa ta kon esei tin ka den otro. Ami no sa, ami tin konan ku bo no por komprondé kòrda bon. Mi ta kere e ta un kestion di kultura no, nos tin enteramente un otro kultura for di e hulandes ku ta sintá ei riba nan. Si mi wak bon henter e kuerpo polisial, reshèrsh tur hende a komprondé e situashon, pero ora ke trasladá bai ayanan nan ta mira enteramente otro. Nan ke splika bo ku bo tin ku no agredí e hende apesar ke agredí bo, no agredí el. Bo ta mira e ta òrta bo bestia, para wak firma, no hasi nada. Si e laga bo firma? Einan, einan, ama trata e bia aki, ama keda para pafó e mi lugá. Firma, laga e hende bin pafó, guardando promé ku mas ta yama polis. Polis a dura 45 minuut pa yega. Mi a bisa nan bin ku urgensia. Te pa nan sali for for nan bin e for agredi mi anto ainda mi ta tin ku keda para mira e no ta bai. Awor aki bo mes ta mira ku ya tur e kondukeronan ta huntu ku bo den e lucha aki. Awor aki bo sa uni mas ku loke tabata Si, si, ta p'esei mi ta bolbe bisa no ku ta esaki mester a pasa ku tambe mester a bira víktima tambe mester a wòrdu sakrifiká. Manera nan ta bisa, Hesus a muri na krus pa nos tur su libertat. Señor, e por ta ta. Palabranan di señor Shanley Peters ku a kobra su libertat ayera for di Warda Polis Barbara. Shornan sinku minuto pa ocho. Nos ta prepará e tempu tambe pa nos kompartié ku abo, pero promé ku esei ban korant ku mi. Sé ku nos koleganan korant di Antilliaans Dagblad i tambe Extra, pero promé ku esei laga nos kompartí korant Extra. VBC Ta pidi empresanan pa sera trempan mañan dia 25 encuantro e wega. Leandro Bacuna ta kere su experencia por yuda contra Costa Marfil. Esey ta e positivo vibe den e formanan deporte. Manera nos a indica awo e crio di bestia cu a agredi ladron pone bek den libertad. Riba e parti aki comerciantenan barco di fruta no tin cunes cu ley. Y naturalmente ayera tabata tin un inval na Sha Capriles Kade, caminda a pone tur hende un rato cu benta, control a cay rigorosamente pa asina ki pone tur cos na ordo. Ambtenarnan, ambtenarnan y docentenan ta haya mitar dia liber mañan djaweps. Danki na Corant Extra, www.extra.cw. Nos wak Antilliaans Dagblad pa bo tambe televidente y radio oyente, cu ora cumpra bo corantnan local. Pa bo sigui tur e informenan. Zorgvraag stuurt wachtlijst, esaki ta di e wachtlijst, mil hende riba lista di espera, shete siman kaba no ta yando un afspraak pa bo hasi operashon. Kennis gaat biodiversiteit, pagina nummer dos. Na pagina nummer sinku, vraag een uur over FKP woningen. Pagina nummer diesun, Cooper reageert niet op UNESCO. Pagina nummer diesinku, Hof Moderniseert rechtspraak bes. Iran stemt in met inspecties. Na pagina number 21, e plataforma internacional Iran cu ta bayendo di acuerdo pa inspeccion di nuclear cu supuestamente nan ta indica cu tin. Na Bedrijf, Bedrijvendag 2026 met 18 organisaties. Esey ta Antilliaans Dagblad, www.antilliaansdagblad.com. Un danki na nos koleganan ku ta hasiendo un tremendo trabou pa koran por eskrito tantu na holandes i tambe papiamentu. Kompañá mi ban nos wak un pronóstiko di tempu promé ku nos bai un break komersial. Nos ta wak e wer pasobra awe awaseru a kai masha dushi mes, masha duru mes, un yobida di awa ambo great si ta ta, pero bo ta mira mesora e solo ku ta bai sali. Aparentemente aki aya nublá, Boneiru 25, Aruba tambe 26 i Kòrsou 25 nos ta kompartí e mesun averahe di grado. Bo ta mira djarason un averahe di 26 pa 30 grado di ora nan trempan di aumento tabata tin un awaseru e yobida ei manera nos a indica. Esaki ta keda kore den e shete dianan ku pronostiko di tempu ku Meteo ta komparti ku nos. Nos ban no seka nos Hulan Hulanda. Un saludo pa nos hendenan di RTV shete. Wow, 30 grado Quincy. Wow! Esaki ta un lekker zomerige weer. Lekker benauwd. Lekker korte mouwen, lekker korte broeken, sandalen aan en biertjes pakken en lekker naar de park met de kinderen. IJsjes eten. Lucia Siniki, un saludo, un abrazo pa nos hendenan di ku ta sigui nos via RTV shete of Cariflix. Nos stay on awe riba e djarason aki. Nos ta bai pa un break comercial pa asina ki nos sigui mas ku informenan ku tin, por ehempel mundial. Yen kos ta sucediendo rond di mundial. Cristiano Ronaldo por fin a hinca su golnan. Messi ketu bai marcando historia. Dos grandinan to Kòrsou! Unda kos ta marfil? Nos ta bai mi bek. Mas di bo mòru bon dia. Ai, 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 dushi asina aki. No sa, de proteína nada, sí, de proteína. Ey, so nan contento cu boso ta den sintonia ke tu bai hunto cu nos aki. Nos ta preparando algun informacion di ultimo ora di Mundial. Por ehempel, e puntonan cu cu a keda acumula. Y tambe ken ya caba a clasifica pa e ronda di 32. Esey nos ta comparti un djis ey. Den bo parti di noticia deportivo, noticia mundial. Cuatro, cinco minuut pasa di ocho aki den bo studio di Bon Moro, Bon Dia. Danki pa tur e mensahenan cu nos ta ricibi. No, mi ta contra di, mi ta contra di Portugal no. Nos ta, nos ta tenta otro rey no, no ta bisa manera nos ta mama otro su gai no, nos asina nos ta toch. Mi ta contra di Portugal no. Ayera Cristiano Ronaldo a hinca gol contra di un team swak, esey ta bon no un team swak e liga mundial pero tiki easy no, tiki easy, es un bechi easy. Ha? Saludo bay pa Teresa cu Macaya. E portuguesnan favorito na Kòrsou aki. Ai ai, ta disi nan, kiko bo ta papia? No tin ningun ku ta igual'é. Kontra Portugal bo ta, ban pa bai amo. E tin ku gana e kopa e aña aki. E tin ku gana e kopa e aña aki, sino forever Messi lo keda mihó kuné. Ora bo Messi tin su kopa mundial kaba, tur I su hat-trick den mundial, ke men ayera e tabata tin hat-trick den su pia. E tabata tin hat-trick na su pia, ke men Cristiano Ronaldo tabata tin su hat-trick na su pia. Pero e no e e ya mi ta ami ta fanatico di futbol rumano, ta fanatico di un individual of un ekipo. Natural mi pais Kòrsou souiso sende kandela. Si ta sigur sigur nos nos sigur sostené esei. Na mi kompartí ku mi koleganan den kamer di kòntròl mi a manda algun imágen den nos on air pa nos kompartí tokante mundial pero e promé informenan ku nos tin ta beisbòl, sòftbòl ku tambe ta on ke Dubai Senior League. Brazil a yega Kòrsou akinan pero nan a gana nan ta kampion. Dus esei ta e informashon i detayes ku nos a sali kompartí ku abo awor aki. Sinku seis sinku sinku ocho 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 Ateki, Champions, Brazil. Esei ta Curaçao Little League ta kompartí esei, e organisashon aki kaminda tabata tin e tremendo tornoi di Latin America ku a keda organisá i tambe Puerto Rico, Mexico ku tabata tei. Anto esaki ta esun ku a bira kampion di region ku ta Brazil. Ku un tremendo World Series ku Chava Chachin awor aki ta Senior League Baseball Caribbean Region di 28 di yüni te 5 di yüli. Esaki ta softball, e damasnan ku a hasi nan best, nan a saka kara. Kòrsou tabata anfitrion di e torneo aki, awor aki na Tio Daou Ballpark ta den full swing ta e Senior League Baseball, ok. Nos sigui e siguiente slide, Kamer di Control. Nos wak si mas informacion, esaki ta Brazil cu a sali, danki. Esaki ta e otro detalles informacion cu nos por comparti cu abo televidente, radio oyente. Nos ta den nos sesion di deporte, baseball ta gaande, ke men wak pa bo ta on cu Curaçao Baseball, Curaçao Little League. Esaki ta Senior League Baseball Caribbean Region Tournament, ok mensen. E ta kore di 28 di juni pa 5 di juli na Tio Daou Ballpark. Kòrsou ta anfitrion, Aruba t'ei, Boneiru t'ei, Republika Dominikana t'ei, Puerto Rico, Boneiru, ke men un bataya ku tabata tin entre Kòrsou a sali gana 7 pa 4 kontra di Aruba, pendiente pa mas di e weganan ku ta bai tuma lugá. Esei ta e informashonnan ku nos tin ku kompartí ku abo alabes ku tin mundial, ke men pa bo ta na altura di tur loke ta sosediendo na e momentunan aki. Si nos wak mas e detayes, torneo regional latinoamerikano di beisbòl intermediate tambe tin. Kòrsou a gana Colombia 12-2. Tur informashonnan aki bo paña riba Curaçao Little League, ok? Tur informashonnan aki di nos beisboleronan ku a sa di saka nos kara, ku ora bon, nos ta un pais, nashon di beisbòl, ta awor aki futbòl ta dominando, pero beisbòl semper a pone Kòrsou riba mapa. Nos no ta lubida esei, nos beisboleronan, tantu esunnan ku tei, esunnan ku no tei mas, ku a pone Kòrsou riba mapa internashonal i nos tin ku honra nan tambe. Ke men esaki ta informashon i detayes di Torneo Regional Latinoamerikano di Beisbòl Intermediate. Un saludo pa e E organisashon aki ku ta hasi tur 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 e kosnan aki posibel ta lokual ku nos ta para ketu riba dje Curaçao Little League ku a marka pouta pa historia ok esei ta algu sigur ku nos ta kompartí ku abo televidente sinku seis sinku sinku ocho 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 kua pa bo ta e ekipo ku lo gana e kopa aki e kopa ku Kòrsou a yega pa bataya na dje pa prome bia pa historia ku ta markando tantu historia Cabo Verde tambe ku a debuta ku ta marka historia un saludo pa mi nashon haitiano tambe ku a hasi nan maximo esfuerso a duna bataya pero e suerte no tabata na nan lado pero sigur nos mester ta sumamente orguyoso e komunidat kolombiano ku tambe nos ta sostene ku ayera a gana nan partido dificilmente for di otro debutante Congo ku skor di un pa nada, un tremendo partido por cierto ku tabata tin ayera anochi lat den anochi for di dies or di anochi tabata e ultimo partido di ayera Colombia ku a sa di gana tog di un pa nada dus esei ta nos nos nashon portugues tambe. Ku tambe a gana nan promé partido ayer despues di empatá dus kontra di Congo. Ke men kos ta kayente den e grupo ei tambe. Promé ku nos bai seka Eloy Room ku a yama danki laga nos ban e standingnan ok. Nos a kaba ku resultado di beisbòl i sòftbòl. Nos a keda pendiente pa mas informashon i detaye so tur e dianan aki benidero ku ora ta e sinku di yuli e tornoinan aki ta. Laga nos ban e standing den momentonan aki ku FIFA kaba di kompartí ku nos telebidentes aki ta e puntonan ku nos tin pa kompartí ku abo. Aki bo ta mira tur e ekiponan for di ayera for di grupo A nos naturalmente bo ta mira Mexico ku a lidera esaki ku seis punto bo ta Korea ku tres punto Republica di Cheque ta un punto, anto aki bo ta mira Republica di South Africa cu un punto tambe na grupo B. Canada ta lidera esaki, Suecia, Qatar na cu Bosnia ta na e ultimo lugar tres y cuater. E grupo C, un grupo hopi interesante, ta grupo di Haiti, pero lamentablemente Haiti no a coge niun punto riba esaki cu bo ta tuma nota di dje den bo pantaya cu nos ta comparti cu abo. Escocia cu tres punto, Marocco cuater punto cu ta comparti cu Brazil cu cuater punto, solamente nan ta averahe na gol nan ta Nan ta des desvia i nan grupo D, ah, grupo D ta grupo di Merka ku tambe a klasifiká kaba pa e rondo di 32. Ah, Aus, Austria, Australia ta na, oh, ok, Australia, bon, Australia tambe a na di dos lugá ku probablemente lo sigui pa klasifiká. I Paraguay riba e parti aki ku tres punto tambe. I Turkia, por sierto, Turkia un sorpresa, Turkia ku a bin ku un bon ekipo, pero lamentablemente mesun kos e suerte no tabata na nan lado e mundial aki i ya ku mester retirá i regresá kas bèk. E grupo E, e grupo di Kòrsou, E grupo di Kòrsou a kaminda Alemania ta liderá esaki ku seis punto, Kosta Marfil ku tres punto, Ekuador ku un punto i Kòrsou na kuarto lugá tambe ku un punto. Lokual ta e diferensia den esaki ta ku nos tin seis gol ku e shete golnan ku a keda hinká kontra di nos esei ta ku lokual ku nos a risibí esei ta lokual ku ta primi nos pia ora ki den sapato. Nos bai grupo F. Ta Hulanda, Hapon y Switzerland, Tunisia. Tunisia no cu e un punto. Hulanda cu cuater punto, Japan tambe cu cuater punto. Nan tur, nan dos ey lo sigui pa, sigur pa e siguiente ronda. Pendiente pa Sweden tambe. Segun mi nan tin un partido ainda. Sweden contra di Hapon lo un partido ainda. Esey ta grupo F. Cu locual cu nos tin pa comparti cu abo awor aki televidente. E resultadonan di e grupo. Kua pa abo ta bai gana segun abo? Laga nos sa esei. Laga nos sa esei pa nos kompartí ku mundu henter kua ekipo pa abo ta bira kampion mundial. Next blòk, esaki ta e otro blòk ku ora bo menshoná 48 tim. 48 nashon, un algu nobo ku FIFA a introdusí, mi ta kere ku binti 30 na Maroko, Portugal i Spaña esaki tambe lo ta e kaso ke men probablemente Kòrsou hunga su weganan klasifikatorio ku ta kuminsá aki dos aña, aki dos aña weganan pa klasifiká pa mundial ta kuminsá bèk, ok. Despues di mundial aki bo diu konta ora nos ta na binti 28 lo kuminsá ku e weganan pa klasifikashon pa e siguiente mundial. Dispensa. Um, Egipto na um, primer lugar, Iran, hey, han, esei ta un sorpresa. A pesar di um, tanto controversia ku tin, Iran ta na um, puesto numero 2 i por clasifica pa e siguiente ronda. Uh, Bélgica na di tres lugar, e Red Devilnan di Bélgica ku uh, ja, atrobe no a Profilá bon e aña aki tampoko i Nieuw Zwitserland ku a debutá i a tambe tin un punto ei ke ben tur kos ta sorpresa ainda den e pool aki i pendiente pa e resultado e ultimo partidonan tuma lugá pa klasifikashon ke men Iran ku a pasa den hopi kos laf yamer tur partido ku tur e partidonan ku nan a mester a hunga nan mester biaha e dia ei Tamen tur tur team ta biaha un dia prome pa nan yega, pa nan bai e stadion, sinti e olor di e stadion, aclimatisa, sinti e vibe, fula e yerba, pero Iran no tin e chens aki, pero apesar di esey a duna un bon bataya, un bon, nos ta un djis nos ta ilustra un carta cu nan a laga atras tambe den camerin ora cu nan a caba ey, ke ben Iran den tur e controversia aki tog ta resultando bon. Ya, nan no tin, nan ta kabando e golnan, pero nan ta yega si, nan ta yegando, nan ta yegando. Ah, na grupo H, e grupo di Spaña, ku ta un di e favoritonan pa gana mundial, segun um, estadístikanan, ah, abo por kompartí ku mi riba e WhatsApp ken pa abo ta bira kampion e aña aki. Kuater punto nan ta liderá e grupo H, Uruguay ah, tambe no profilando manera nan a kere, ah, Cabo Verde debutando, hopi chèns ku nan lo sigui pa e siguiente ronda. Den nan debuta, Cabo Verde ta haciendo un bon trabou cu akinan cu dos punto. Nan ta den na puesto number tres y na Saudi Arabia si tin un punto, pero nos indica cu nan ta na di cuater lugar. Grupo I Ku ta e grupo di Fransia, grupo di Senegal, grupo di Irak, e grupo di Norwega. Fransia ku Norwega ta kompartiendo punto paso Norwega ta e ekipo di Haaland. Haaland ku ta uf fuerte rumano no hasi wega. Haaland ta bin pa domina, Haaland ta bin pa marka su nomber. Esun ku ta sigui futbol di aserka Manchester City Ta e estrea, e astro di Manchester City ta hugando den Norwega y e ta dominando n'e momentonan aki. Francia naturalmente cu e su puntonan cu nan mester cue, Senegal y Irak ya, nan no a logra cue punto. Pendiente pa sa kico ta bay pasa den Ora bon, e miho ocho e miho ocho ekiponan number tres ta sigui. Nos a bay e grupo di e campeon Argentina, atencion Lionel Messi Liderando e grupo aki ku seis punto. Esaki ta e resultadonan te ku awor aki shonan. Esaki ta e resultadonan di ultimo ora di e posishonnan di gruponan. Austria ku ta na posishon number dos ku tres punto. Esaki ta kompartí ku Algeria ku tin tambe tres punto. Ke men kosnan ta interesante den grupo Y ku ta grupo di Argentina e kampionnan ku mester defendé defendé nan titulo. Si esei ta e kaso, kompartí e ku mi. Oke, shonnan, atenshon portuguesnan! Wense Nicolas, parabens, parabens. Da Souzanan, Fernandesnan, Vieiranan, Suareznan. Portugal, Colombia liderando, Cafeteros! Colombia liderando e pool aki cu seis punto na prome lugar ayera despues di a gana Congo. Si, danki di control. Y bo ta mira aki e grupo H di grupo K di Colombia, Portugal, Congo y Uzbekistan. E posicion anto grupo L ta Inglaterra, Ghana, ha, Ghana, Ghana bin cu sorpresa. Gana bin pone sorpresa, otro sorpresa, otro batakaso, hunto ku Kroasia ku i Panama ku ta den e ultimo grupo ku ta grupo L. Esaki ta e resultadonan ku nos a kompartí ku abo televidente i radio oyente. Algu sumamente interesante naturalmente e mundial aki. Wow, excepcional. Esaki ta algu sumamente great. ku nos a kompartí ku bo. Kominda Kòrsou su nòmber tambe ta zona. Kèmen tur kos por pinta bon pa nos si nos duna un bon bataya. Nos por gana Costa Marfil, nos tin ku gana pa asina ki nos tambe ta den e 32 nan pa e siguiente ronda. Papiando di nos ekipo nashonal, nos keeper Pantera Negra, nos héroe ku a sali man of the match kontra di Ecuador. Ecuador un e team di oro pa Ecuador, un team ku mester a yega hopi leu pa mundial pero lamentablemente no ta e kaso. Anto Kòrsou a sòru di keda empatá ku nan i asina kia ku e promé punto. Rome naturalmente e héroe di e wega aki, nos a pas'el ampliamente, pero ayera durante training e ta tin algun mensahe pa nos y nos ke comparti esaki cu abo. Nos ta wak si nos cine, nos ta pendiente pa nos produci esaki pa abo. Si, si, esun di, si, con, ban cune, ban cune, ban cune, ban cune. Yes, voor alle fans van Curaçao, bedankt voor jullie steun. Blijf ons steunen, we hebben jullie hard nodig. We gaan volgende wedstrijd tegen Ivoorkust en we gaan er iets moois van maken. En nogmaals, bedankt voor alle steun. We voelen het, we hebben het nodig, dus kom naar de wedstrijd allemaal. Esei ta nos keeper Eloy Ron ku tambe lo bai traha duru mañan ku Dios ke kontra Costa Marfil pasobra Costa Marfil no ta un wesu fácil no. Costa Marfil ta manera ora bo come un pisca yen wesu, bo tin bo tin cu tene cuenta cu ne, bo tin cu tene cuenta cu yen cos cu ora nos enfrenta Costa Marfil ke men esey ta locual cu nos tin cu paga tino riba dje y nos ta nos ta nos ta bay cu fe, nos ta bay cu fe, nos por e, no ta imposibel, nos por ban p'e, nos por gana e Costa Marfil, nada nada no ta imposibel na mundial. Si nos bay na Iran ku ta un ekipo ku a pasa den hopi kos, hopi kos foi na momento ku a sa ku nan ta klasifiká nos tur sa e notisianan ku ta kore na Iran kontra Merka e tenshon ku tin e kanal di Hormuz E preshon ku tin na e momentunan aki, anto e atakenan di Israel i Merka riba teritorionan iranes, ku tur esakinan ta un ròl tambe, esaki lamentablemente a drenta futbòl tambe i FIFA ya no a por a defendé Iran manera mester ta i esaki a laga hopi smak amargo den hende su boka paso futbòl no mester ta asina aki, futbòl no ta polítiko. No ta politico, futbol no ta ei pa sostene yun agenda politico, no ta ei pa sostene ningun tipo di movimento, ta para pa respet, ta para pa no racismo, esey futbol ta para p'e, esaki ta locual tin deshon di mundial. Anto Iran ta pasando den mal momentonan aki, pero apesar di esey, mi a caba di mustra bo kico nan a presta, nan ta number dos den nan pool, Nan por sigui pa e siguiente ronda. Tur nan ta e top underdognan naturalmente despues di Kòrsou apesar di e situacion ku nan ta den. Nan mester biaha e dia di e wega i e dia mesun dia ku ora wega kaba nan tin ku dal un baño drenta avion bek. Ok nan sali hotel bai stadion prepara Hunga nan wega, wega kaba, dal un baño, drenta bus, drenta avion. Nan no por keda na niun momento riba teritorio merikano. Esei ta sumamente lamentabel, un kaso hopi tristu. Anto kada bes den kamerin nan ta laga algun nota atras i esaki ta nos a kompartí ku abo televidente tambe. Bo ta mira aki e ekipo di Iran i si bo por lese, mi ta purba lese pa bo, mi tambe por wak si mi por lese di esei. From the ancient Persia of thousands of years ago to the to the civilized Iran of today, the spirit of Iran remains alive and steadfast. Nan ta pone aki nomber, segun mi ta 168, hashtag Minab. We came to Los Angeles with pride and come competed with honor and live with dignity. Ok, shona, mi ta lesando for di un karta ku nan skibi na man aki, ke men karga ku mi, karga ku mi, mi tambe ta bisa desifrá kiko nan ta splika. Nan a bisa dos e ora ei, we come, no, we came to Los Angeles with pride and competed with honor and left We live with dignity. Thank you Los Angeles for your hospitality. And thank you to every Iranian who gave their heart, voice and soul for Iran throughout these 180 minutes. May peace, respect and friendship prevail among all nations. Esei ta un mensahe ku nan a laga atras den e kamber di kamerin ora ku manera mi a indiká manera wega kaba nan tin ku Sali mesora, drenta bus bai airport pa asina ki bai direccion bek di Mexico. Anto den avion nan ta haci analisisnan, nan ta wak video, nan ta reuni durante buelo, nan ta drumi sosega. Anto mientras tanto e coachnan ta delibera strategianan di e wega. Dus un carga sumamente pisa esaki ta naturalmente pa un ekipo nacional cu mester profila riba un nivel altisimo cu ta mundial chona. Hulanda tambe pendiente pa nan marca bon wega, segun mi nan lo bay encontra Marocco of nan encontra Brazil, depende e resultado. Esey ta e next weganan di e 32 paisnan cu lo bay topa otro. Ke men pendiente p'esey. Laga nos bay Qatar, Qatar tambe cu Un noticia interesante, Ciudadanonan di Qatar ta biaha pa Mundial por nada. Nan ta ricibi cachi di entrada pa Mundial pa wak weganan por nada di nan pais. Nan por, nan tin e forsa ey. Ah, pero esey ta e gesto cu e gobierno di Qatar ta haci pa nan ciudadanonan cu ke bay wak sostene Qatar y bo ta biaha por nada pa Canada Drenta por nada den e weganan y ban scucha un fanatico ta comparti esaki. How much did you pay for the ticket? From our our government, free. Free? Yeah, free ticket, free hotel, free everything. Where are you from? Qatar. What are you doing here today in Canada? For my match. Any Qatari people, they need to come by free for watching the match. So any Qatari can come to Canada but by free. By free. By free to watching the match. Okay, and a Canadian can go to Qatar for free? Ah, that's I don't know. Por nada mensen, bo imagina bo, pero bo mester sa dikon. Qatar tin e forsa ei. Qatar tin e forsa ei. Laga nos wak mas di e highlightnan. Argentina, Messi marka historia, mas gol anotá pa Mundial den plataforma internacional. Lionel Messi, un di e e leyendanan na bida cu nos por disfruta di su futbol ainda den su ultimo Mundial. Kisas Cristiano Ronaldo tambe ta su ultimo Mundial. Kisa hopi chens. Nos ta kere cu si, pasobra edad a subi shona. Nos tabata kier a comparti esaki cu bo televidente, pero mi sa cambio di control ta contra di Messi, bo comprende? Ai ta contra Messi nan ta, pero Messi ta marcando historia, defendiendo nan titulo. Ken pa abo ta bira campeon mundial 2026? Comparti cu nos na 5655888. Eh, mas informacion cu nos tin aki ta nos coleganan refri cu eh, tambe ta den full preparacion. Nan tambe ta keda haci nan fitness test, nan ta keda um, den condicion, nan ta haci cierto analisisnan di video Bai bek weganan pa wak kiko a bai robes, kiko por bai mas mihó. Reglanan nobo ku a keda apliká ku mester tene kuenta ku esaki. Por ehèmpel, si bo tapa boka, bo tapa bo boka, bo ta haña kachi kòrá mesora. Esei ta un regla sigur ku a bini ariba. Anto rèfrinan di FIFA ta wak esaki hopi ku hopi skèrpi, hopi falki, hopi teknologia. Hopi kos ta sosediendo, aki bo ta mira instruktornan ta indiká sierto kosnan ku a bai robes, kiko ta e reglanan ku mester apliká na e momento ei ku mester tene kuenta kuné. Esaki ta lokual tambe nos a kompartí. Akinan e rèfrinan ta keda train den gym, bo ta mira akinan ta riba e rèntband pa asina ki mantené nan mes fit pa e weganan ku ta bai ta treadmill. Juist, danki Kamer di Control. E presidente di e referee bo ta mira e legendario Colina ei den background. Tur dia nan tin ku bai les durante mundial tambe. Nan tin ku prepará nan mes. No, esaki ta nos hendenan di Groningen. Saludo pa nos hendenan di Groningen ku tin nan kas blou blou pa preparashon di mañan ku Dios ke. Saludo pa Sudeska, nos hendenan di Groningen ku tin nan kas blou blou. E awor aki nan bo ta mira mas refri, koleganan ku ta topa otro for di rònt mundu. Mas ku 200 pa 300. Kuerpo di arbitro tantu di video assistant ku ta var i tambe refrinan asistente, refrinan prinsipal, tur tur e ekipo aki ku ta sinta. Bo ta mira aki nan ta sinta den klas ku screen, monitor, pa asina ki nan deliberá riba sierto hungadanan Kiko a bai robes, kiko por bai mihó, ki desishon ta mihó pa tuma pa bo no perhudiká e hungadónan paso e show no ta di e rèfrinan, e show ta di e futbolistanan i di e fanátikonan lokual ku e rèfrinan t'ei presente ta pa mantené òrdu, disiplina, rèspèt pa e wega paso sin rèfri no tin wega tampoko. Pasobra bo por imaginá bo kiko lo kon e koki lo bira si no tin refri. Ta bringamentu tin, zundramentu tin na mal òrdu. Okeshonnan esei ta hopi importante pa e refrinan ta presente. Mas i mas di e detayesnan, bo a mira e refri bistí ku un headset, e tin earset, anto den su banda di orea e tin un kámara na su lado. I bo ta mira e kámara aki ta pa e kapturá tur momento. Tur kos ku sosodé, pa asina ki den lès, por ehèmpel, nan bai bèk, kiko a bai robes, kiko ta mihó desishon ku bo keda tuma, pero teknologia, mas i mas den e dianan aki binidero, e siman nos ta para ketu riba teknologia ku FIFA ta usa pa e Mundial 2026. Un kantidat di mil kámara den stadion pa tur motion camera tambe pa registrá sierto punto i e referee cam aki ta algu nobo pa futbòl, ok. Lokual ku nan ta ilustrá aki den nos informenan ku pa e kalidat di e kámara di referee keda bon, Cierto aspecto mester bini dilanti. Por ehempel, un stabilizer, aki ta esunnan cu sa di camera tecniconan nos ta papia di dje, un stabilizer, un miho calidad di bista, ke men tur e cosnan aki nan a bay test, mehora, mira cantidad di canal cu tin pa prome cu e imagen yega cerca nos na cas, el a pasa den cierto procedura prome cu bo mir'e na cas. Nan tin un 5G internet den stadion apart pa e ekipo di refri. Bo por imagina bo cuanto tecnologia tin. Aki rato den simannan aki binidero mi ta siguiendo e tecnologianan aki djacerca pasobra mi ta hende sumamente interesante. Nan ta usando inteligencia artificial tambe den mundial ke men un cantidad di cos cu mi por trece pa bo tambe televidente. Enton un cuerpo di camara. Departamento di monitor riba nan mes. Nan ta bringando pa e calidad di e refi pasobra ora e core, bo ta mira aki ora e movecion ta core e calidad ta baha. Pa bo na cas no ta amabel pa bo mira un imagen ta keda sacudi. Hendenan cu por maria un be, bo por maria y bo bo ta sinti bo malo kimen. Prome cu imagen aki yega bo cas el a pasa den cierto compressor, laga nos pone asina, den cierto compressor, processor, Pa e yega nechi na kas. Ora bo ta mira ora himno di bandera kaba di tok nan kaba di toka himnonan di bandera, ora ku e ekiponan ta saluda otro, nan ta saluda refri, bo ta mira e shòt ei. Anto e shòt ei a pasa den un proseso pa anto Nos ta papiando aki di milisecondonan. Milisecondonan den 25 frame per seconde, tur e framenan aki ta keda procesa pa nan yega cas riba high quality, sho no? High quality, high quality, ok? Algo sumamente interesante. Tambe mi ta para ketu otro, otro dia, mi ta kere otro siman cu Dios ke cu mi tei, e propagandanan cu bo ta mira pasa den stadion. E LED, e digital televisionnan ku bo ta mira na e vèlt tòg, bo ta mira e LED lightsnan, e screennan ei, bo ta mira propaganda. Wèl, lokual ku tin den stadion no ta lokual ku bo ta mira na kas. Bo por imaginá bo kon e koi ta, e koi ta zona straño, huh? Kon bin skarbai? Kon e koi ta? Kon e koi diga di otro? Mi ta pasa, mi ta bai otro siman ku Dios ke, mi ta bin ku un yu di Kòrsou ku ta sigui e teknologianan aki djaserka. Bo por siguié riba su Instagram tambe. E ta splika bo kos aki na plaka chikí kon nan ta hasiel ku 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 inteligensia artifisial. Nan tine den futbòl, Champions League, beisbòl tambe tine. E lokual ku tin den stadion na propaganda No ta lokual ku bo ta mira na kas. E ta zona straño, pero e ta asina. Komportá, live bo ta bezig ta wak un wega, anto lokual ku tin riba e screennan no ta lokual ku tin na stadion, stadion e fanaticonan ta mira totalmente otro un cos cu bo ta mira na cas. Hopi heavy, hopi heavy e teknologia aki ta. Shona ban un pregunta cu un televidente a haci, e pregunta aki ta corner, Scarbay mi ta tene di corner, mi ta tene di Portugal a haña binti corner, Congo a haña un corner, Kòrsou a haña sero corner, Ecuador a haña diesinku corner. Ta kiko ta corner anto? Kiko e ta? Bo mester sa, futbol ta awor aki, futbol ta tei tur tempu, pero awor aki futbol a bira mas grandi, paso mundial, Kòrsou a klasifiká, ke men kosnan ta interesante aki, poko dia nos a splika kiko ta offside, awor aki nos por, bo sa kiko ta offside, pasobra mi a splika bo kiko ta offside, kiko ta fuera di wega, bo bai di hopi mas detayes di esei tambe, pero mi ke bai komplik'el e pa bo. Ban na corner kick ku mi, corner kick, ok. Kòrda kiko ta algu hopi interesante pa abo amante di futbòl awor aki ku bo a kabi bira fanátiko di futbòl. Nos tene riba screen pa abo e splikashon di corner kick. Ok, corner kick ta e vèlt, bo tin e vèlt naturalmente ta vierkant, anto kada huki ta un corner. Ok, freeze e shot aki. Alright. Bo ta mira esaki ta un vèlt. Esaki ta e veld. Naturalmente, locual cu tin den hoek, esaki ta corner, esaki ta tambe ta un corner. Kende tur dos banda tin un corner, ta mesun cos aya bandanan, ok? E team atacando, digamos, laga nos bisa e team di Quincy Nicolaas ta atacando e team di Scarby, Scarby ta den gol, Pantera Negra, Quincy Nicolaas ta los un tiru riba Scarby, pero Scarby ta bula. Tira un tapon, bala ta bai, ami dor ku mi a bula skapa e e tiru, e bala ta bai patras di e liña di gol. Esaki ta e liña di gol di punta pa punta, liña di gol, ok. Kur tiru, tur tiru ku nan hasi riba mi, tur intento di gol ku Quincy a purba tira riba mi, m'a tap'el òf el a dal den mi defensa, anto e bala bai patras di e gol ei, di e liña. E ora e ta nifiká ku Quincy a risibí un, e ta bai risibí un kòrner. E refri ta indiká ku su man, e ta indiká un kòrner kek pa e. Ora e ta pone e bala riba e liña di kòrner, anto ku un kruse e ta skòp e bala tir'é den área di penal kaminda su koleganan ta warda e kruse pa sea skòp e Of kope, skope, tir'é den gol. E ta, nan ta purba to, pero ta skarpi ta den gol. Ba tene ku e ta bai fásil no. Anto ora nan skope of kope, skarpi ta bolbe tap'ele, e bala ta bolbe bai trae liña, e ta bolbe haña un kòrner. Keme e koi por sosodé dies pa diesinku bia e intento ei. Awor ta p'esei hopi ekipo, esun ku si bo ta, si bo ataká mas tantu riba e gol, Bo tin mas chens di haña corner, pero naturalmente bo no ta bai pa pa bo haña corner. Corner ta manera un extra che, un bonus bo ta haña. Pero e intento ta pa bo hinka gol, pero ta Pantera Negra skarpi ta den gol. Bo no por hinka gol facil riba skarpi no, ok? Pero Quincy ta keda intenta, esei ta corner. Si no sigui ku e e mas frame camera di control pa no sigui ku e explicacion di corner, kiko ta corner. Akinan bo ta haña e splikashon di esaki ku nos ta kompartí ku bo, e goal line, e área di gol, bo ta mira aki riba bo imágen, vrise shòt aki. Akinan ta e liña ku bo ta mira ku bo mester kobra bo kòrner. E bala mester ta den e liña òf riba e liña. E bala no por ta dilanti e liña. Ta p'esei var ta wak esei hopi hopi bon. E asistente di rèfri Tin ku kontrolá esaki, pero naturalmente no ta tur banda e asistente ta. E asistente ta na e otro un banda, anto e ta kontrolá si e bala ta bon posishoná. Pero na e otro banda, dor di teknologia awor aki, dor di komunikashon, kaminda no tin e asistente, e var ta wak ku e bala ta korektamente poné, Si tur kos ta ok pa kobra e corner, si nos sigui ku mas di e frame, nos ta tratando e topiko di corner, ku e preguntanan ka bini for di nos siguidornan. Esaki ta e indikashon ku kiko por, si por, bo ta mira yes. Esaki, vries e shot net e momento ei, esaki no por. Bon por kobra e corner asina aki. E bala mester ta den e, kon nos por yama e ku? Un mitar luna of e liña blanco ei ku bo ta kohe un bògt ei, ei esaki no por, vries e shòt ei, no por, bo no por kobra e kòrner aki, ok, bo por hinka un gol for di e kòrner, esei den término di futbòl nan ta yam'é un gol olimpiada. Esei ta un gol masha difísil mes sí, pero e sa sosodé. Si bo tin un bon tiru, un bon kurva, bientu yuda bo un tiki, bo por bo por bo por hinka un gol, anto e ta un gol legal. Amen. Esei tambe ta posibel. Si nos sigui mas ku imágennan ku nos ta kompartí kiko ta un kòrner, e kobramentu di kòrner ku bo ta mira aki ku nos a duna bo e splikashon televidente aki den e parti di mundial sigur naturalmente sumamente great ku nos esaki ta e kòrner ku ta bai keda kobrá. Aki bo ta mira kon nan ta ilustrá bim! Anto e bala tin ku bai, skarpi ta den gol, skèrpi. Quincy ta purba kòp òf tira un chalaka pa tira riba gol. Esaki ta e splikashon di futbòl ku nos ta trese tiki tiki pa abo telebidente i radio oyente. Danki pa ta den sintonia, danki pa ta interkambiá dushi asina ki nos tin awe pa asina ki nos tin e reakshon di Leandro Bacuna i Gary. Tin tempu òf nos ta pas'é otro momentu? Nos ta pas'el e mañan ku Dios ke pendiente pa esei. Danki pa ta den sintonia shonnan. Danki pa e splikashonnan ta bisa akinan. Nos ta bai pa un brek komersial. Djis nos ta bek ku mas di Bo Mòru Bon Dia. Ey, danki pa ta den sintonia ke bai di Bo Mòru Bon Dia. Un placer ku bo ta interkambiando ku mi riba e nos sistema di WhatsApp. Kòrda follow nos riba nos Tele Curaçao Multimedia sistema di Facebook, Instagram, Mòru Bon Dia. Wak bo ta on, wak bo sigui nos pa bo no pèrdè nèt, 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 nèt nada, shonnan, ok? Permití mi tuma e momento aki di duna forsa i kondolensia na famia Keller. Un gran beisbolero yu di Kòrsou, Antonio Keller, ku a bai laga nos. Nos a haña diferente mensahe, diferente app ku e kabayero aki ku ta un gran beisbolista den su tempunan ei. Nos ke ekstendé forsa na tur su fanátikonan, e ekiponan di beisbòl i tambe famia, konosínan, amistat di Antonio Keller ku a bai laga nos den brasa di Señor. Nos ta un bia mas ta duna nan famia forsa. E ekiponan di beisbòl tur tur klase di forsa e dianan aki. E gran pelotero konosí aki di ten su tem, Antonio Keller, ku tabata un di e pichernan estelar aki na Kòrsou. Oke, forsa na esei. Shonnan, nos ke hiba bo un ratu bèk na e momentu ayera huntu ku Jermon de Lima. Ami ku Jermon a hiba un entrevista interesante ku Ray Laufer, yu di Kòrsou ku lo bai profilá awe na Philadelphia sinkor di atardi. Na e Fan Festival di FIFA, kaminda nos lo ban sende nos fanatikonan di Kòrsou i Rey tambe lo bai sende e fanatikonan di Kosta di Marfil pa asina ki konhunto komo nashon nos uni den e dushi plataforma di futbòl aki. Anto nos a bai rebibá e entrevista ayera si akaso bo a pèrdè esaki. Anto djis nos ta sigui kontinuá ku e edishon di bo Mòru Bon Dia. Bo no ta tende bon òf bo no ta tende nos bon? Mi ta tende si, pero e volume ta subi mas. Bia pasá pa bai kinan mi ta ta ke pa hende sa baba no sabia kinan bia pasá ku kende ke eh eh Ai ai eh ta bisa keda ket no papia nada ya nos a kontinuá den Mòru Bon Dia anto fe ora bo mira nos sinta kinan pasobra nos ta drenta den loke ta e blue wave e ola blou of no? Korekto. Anto klaro ola blou nos tabatin e weganan ka pasa ultimo ei e wega trobe na Kansas City anto prome ke wega di Kansas City tabatin tambe e Fan Fest. E Fan Fest si. Festival di fanatiko. Korekto e festival di fanatikonan anto den e festival di fanatikonan aki Kòrsou tambe tabata represent, representa, a saka nos kara. Anto den e promé tabata tin Jeon a partisipá, Kev i Rey tambe, Rey Lauffer mas ku klaro. Anto p'esei tambe nos ta bai hasi kontakto. ku Rey. E tabata na Kansas City kaminda el a duna su presentashon tambe. Anto pasobra Rey tambe tin un kantika tambe di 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 Blue Wave toch? Tende ki mi tabata den stadion anto ora nan a zona Rey den Den stadion. stadion mes. E tabata ta presente den stadion tambe. Si? Si. Ah, no, E a no mi a ta duna presentashon, el a bai wak wega. No, pasobra nan toka e nan toka Mama Wak, dus nan toka Esun Rey. di, kon yama esun di Rey? Kon e ta bai? Chekeleke toch? Chekeleke Chekeleke? toch? Sigur Mi sa toch? si chekeleke, no, pero e tin un di e tin un di spesial di Blue Wave. Rey, Rey, bo t'ei? Mòru bon dia. Rey, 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 mi ke, mi ke, pasobra e kantika ku nos ta papiando di dje, nos ta refiriendo a tebe nos, nos, nos memoria tin ora laga nos na kaya den mòru bon dia trempa aki, ok? Kon e kantika ku bo tin di, di Blue Wave ta bai atrobe? Un ti. E se yama Sí Señor. Aha, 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 ate koi, Sí Señor. Ah, Kanta un pida, un pida kwartiko sne di dje pa nos, un ti, pa nos djis pa nos kai den dje un rato rey. Me kende me este año me energia. Awe de dia, llena nos como energia. Sí, Oye, señor. prome dia, pa pone nos riba pia. Sí, Kòrsou, señor. Kòrsou, bo dia yega we, orguyo di mi tera, mi ta dediké. Sí, Ah, señor, pero, eso, pero, wak, ma bo sa pero, ta kua sí, we. pero te sa ke toka, na toka den stadion, no, Rey? Te sa ke mes? Ah, nan toka tur dos actually. Nan Ok, toka ok, um, ok. na Houston nan toka Sí Señor. Ah, Anto um, na na Kansas. Kansas City nan toka Chekeleke. Chekeleke tambe, claro. Esei ta un, Ah. un, un, un kamarka su kos, no? Imagina bo nos papiamento, nos katiga na nos artistanan lokal, internashonal. Den un stadion grandi No, asina, ey. bo. Rey, konta nos, kon bin, kon bin bo, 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 bo ta un di invitadonan bo ta bai presenta den e, e Fan Fest? Sa, um, mi ta kere algun siman pasá mi wòrdu aserká pa por, um, ya, pre hasi, um, presentá den kaso aki na Cuba Fan Fest. Anto, naturalmente, mi a tuma esaki ku brasa abrí, paso naturalmente ta un oportunidat ku no ta fásil bo ta haña, anto foral un evento di e magnitud aki ku sa kada kuater aña. ta ta bolbe bin bek. Anto na momento ku mi notisia aki mi ta ta super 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 kontentu ku um, nan a skohe mi na den kaso aki pa presenta na Kansas City i tambe Philadelphia. Ok. Anto ora ku nan a aserká bo, a aserká bo tambe e ora i bisa bo, e kantiga aki mi ke nos ke pa bo toka esaki ke esaki, kon el a bai? Kon? Bo sa Na tabata mas bien no nos ke pa abo presenta nan val nan a wak mi na na Soul Beach Festival mi a presenta aki tambe na Soul Ah, Beach nice, ok. anto i nan ta kaminda na specifically bin pa mira mi presentacion na Soul Beach anto i nan a kabe konvense ku ami lo ta den di artistanan sigur ku nan lo ta ke pa mi presenta na Cuba Film Festival. Nice! Wow, tremendo pa bo mira, no? Kon aki na Kòrsou un lugá asina chikitu ku bo ta presentá riba un tarima akinan ku tin bista internashonal ku ta Bisa dati boso. bo invitashon pa bo bai presentá internashonal Bisa tambe. boso. Awor kon abo kon kon bo a eksperensiá e presentashon mes? No, bon, tabata ta un, mi tin ku bisa hopi electrifying mi nan ta bisa. E ambiente tabata ta, e sfeer ta ta gewoon hopi heavy. Sinti. Bo ta mira fanatikonan di rònt mundu, e dia ei spesifikamente bo ta mira esnan di Ecuador i Kòrsou. Aha, aha. Na momento ku promé, par di minüt promé ku mi subi escenario bo ta mira kon tur ta kana den dilanti, mi ta sintá den kamerino patras, mi nan ta pasa live feed den dje. Na dinana bo ta mira kon tur e fanatikonan di Kòrsou ta ta. Bin na grupo dilanti ku bandera, gritando etcetera, hopi heavy, anto naturalmente e fan fest tabata ta yen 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 yen, anto prome ku mi a subi stage kaba mi ta tin un intro video, anto i nan bo ta mira kon tur tabata emociona ku esaki tambe, anto ya, e momento ku nos a presenta tabata game over. Hasta ecuadorianonan a sende. Sigur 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 tur ta ta den ambiente tur ta ta den gara ma sòru di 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 tin un repertorio a bon balansá naturalmente ku ta representá nos isla i tambe parti di Karibe nos por duna nan un tiki di tur ritmo. Ta pasobra kuantu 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 kantika bo kuantu kuantu kantika ta tin den bo repertorio di ei anto? Mi no ta kòrda for di kabes Dies kantika. Berdad? Pero ta ta um, sigur um, mi ta mi mi Un ora e presentacion. Dos ora ku tres ora. Wow, dus bo ta Dos tin un ora. presentacion largo, dus ami di esaki na ta un kos kortiko, sneki ta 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 sende e lugar anto kla. Dus tabata echt No, no, no. un un tipo concierto pa duna. Korekto, korekto. Bo ta esei di un ora di e kaso aki, pa nos por a a pone ambiente naturalmente i kende fanatikonan por mi ku nos. Anto bo ta mira ku bèrdat e fanátikonan a presensiá esaki, a keinta di bèrdat tambe. Anto bo ta bisa asta ku bo tabata mira ku asta hendenan ku no ta di Kòrsou tabata baila òf tabata gosa, disfrutá tambe, tòg? Sigur sigur, mi tin diferente video footage ku sa wak riba mi Instagram page òf riba e page tambe di di Vakansi City. Nan tin diferente recap di esaki ku bo ta mira tur hende gosando den e ambiente. Nos tin nos Captain Blue nan tambe hasiendo nan drama den den e FIFA Fan Fest. Tur fanátiko, tur bandera den laira ta zwaai. También tabata un eksperensha super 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 great. Kiko inter e kos di mundial aki ta bisa bo Rey? Kiko ta inter e vibe di futbol? Kiko el a hasi ku bo komo artista? Kon el a boost Kòrsou den e parti farandula, e efekto di deporte den farandula i musika ku a konektá huntu? Mi ta kere mane mane un dje captionnan sigur ta bisa now you see us. E parti naturalmente bo ta mira kon henter e pueblo ta uni den den un selebrashon aki ku tur e logronan aki ku nos selekshon. Bo ta mira muchanan wòrdu inspirá pa futuro, músiko, artistanan tur uniendo pa un solo kousa, esei ta representá Kòrsou internashonalmente i mi ta kere esaki ta nos momento pa nos mustra ken nos ta i tambe bria komo Kòrsou. Esei ta bèrdat. Awor, pendiente pa Philadelphia, Rey. Dus a aserká bo no solamente pa Kansas City, pero mesora tambe ta Philadelphia òf ta dos debí Na bo presentashon na Kansas City nan di no, no ta esei rei un bes mas na Philadelphia tambe. Kon el a bai? Ah, no, esaki inicialmente tabata pa tur dos. Ah, ok. Pa vorige plan. Pero mi no a anuncia esun di Philadelphia ainda, pasobra nos tabata pendiente ku e horario, ki horario konfirmá tabata bira. Anto ta laatste ki nan a konfirmá ku e horario ta ta sinku or mi ta presentá, pasobra promé mi mester presentá shete or òf ocho or, pero ta tin algu ku nan mester a fix, anto e horario konfirmá ta sinku or, anto resi nos a komuniká esei ofisialmente tambe. Dus vanaf het begin nan a aserká mi pa presentá na Kansas City i tambe Philadelphia. Awor esei ta e kos, mi tambe a mira e horario di. Caminda ora nan a anuncia cu bo ta bay presenta, pero e ta cinco or, pero wega ta cuatro or. Dus e ora y. Si no, e e ta un confusion paso mi no ta presenta dia di wega, mi ta presenta e dia prome. Oh, ok, ok, e dia prome, Si, corecto. Ok. No, e ta logico, e ta sona logico, si, e ta sona, si, ok, ok, aha. Si, wega ta wega ta 25, mi presentacion ta 24. Ok, 24, djarason e ora ei. Corecto, despues di wega di Zwitserland segun mi, anto nan ta pasa mane wega caba nan ta nan ta mi show ta cuminsa. Sende. Esei ta dia prome, pasobra hopi hende a haña pregunta tambe, hopi Si, ta si, di si, si. con por ta, dicon no, e ta dia e dia prome, 24 mi ta presenta Ok, y no ok. 25, so naturalmente 25 e ta bira onmogelijk pa uno Bo bai fiba fen verder ses bo bai wega pasobra bo mester ta kasi tres ora delantá na stadion. Korekto. Anto despues di wega tambe ta bira difisil pasobra ya ta bende lo ta kansá etsetera dus e mihó mihó feten tabata ta dia promé. Esei ta bèrdat. Hopi bon, hopi bon. Kiko e ora ei ta espektativanan pa Philadelphia? Bo ta sinti meskos ku Kansas City? E repertorio ta bai keda meskos òf ta bai trese kambio na esaki? Mes ta bai sende mas. E repertorio E repertorio sowieso ta bin mas cayente y Ah, ya. Avionnan ta yen yen. Kansas, porque mi di hopi hende berdad ta no tin ni vuelo mas pa yega Philadelphia, Kòrsou, en ieder geval in Aruba. Dus mi ta kere expectativanan ta alto, mi ta kere lo bai tin hopi fanatico presente naturalmente pa sostene nos seleccion y tambe enjoy tambe na FIFA Fan Festival. Dus expectativanan ta alto. Mi tin ku nota ku Na Kansas City mi ta tin special guest ku ta Kev join me on stage. Kev tambe ta tin nan. Bon. Um, uh, de caso na Philadelphia, digo mi set no ta un hora, si mi ta entre meia hora ku 45 minuut. Um, ese set lo tin mas compact, pero eso significa que lo vai ta hopi cayente dan. Sente, Rey, danki brother, éxito. Éxito. Ban ariba Kòrsou! Bai riba Kòrsou! Rebentá e lugar ei. Danki. Tuko Sowieso. Smoke. Danki, nos ekipo. Bon gayo. Ja, sí. Nos a conversá ku Ray Lauver tambe, pendiente p'e sali tambe pa Philadelphia pa dia 24, ku ta mañan. Mañan Ray su presentashon lo tuma lugá sinku ora ya nan. Bo ta haña mas gana di ta na Philadelphia of no? No, nos sòru pa bo yega, no wòri. I di forma ki televidente nos yega na final di edishon di Mòrbo Dia di djarason 24 di yüni 2026. Nos ta dispidí pa bo. Danki pa ta den sintonia, danki pa kompartí tur e pensamentunan. Mañan ku Dios ke, mi kolega Jermon de Lima lo ta aki huntu ku bo. Djabièrnè tambe si ta e kaso, ami lo ta bai te otro siman ku Dios ke, debí na kompromisonan personal ku mi tin, dus esei ta Ku lo otro bai mira mi mas e siman aki. Ke men forsa, ban ariba Kòrsou, ban sende Kòrsou, ban sostene Kòrsou mañan ku Dios ke en grande, ban komportá nos mes. Un bia mas, bo sirbidor Elvis Carbay tabata un plaser. Ban ariba Kòrsou!